Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Merḥba yes-wen akkit. Donc ass-agi ad nexdem cwiya srid, akka qqaren akken s teqbaylit srid, ça veut dire un live sur le développement n tmurt, la société-nneɣ. Donc, ass-agi nesɛa deux invités, anida sin inebgawen, win yeqqaren Yeḥya Akerkar akk d Ɛmiruc Qayes. Donc, Yeḥya, c'est un anthropologue, ça veut dire win i yeɣɣaren, amek i s-qqaren, l'histoire-nneɣ. Ɛmiruc, c'est un coach sportif, i yellan daɣen dans la psychologie daɣen comportementale, et en plus c'est un coach sportif, wagi nniɣ-t-id yakan. Et donc, en attendant ad d-alin, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ tesɛa azal ameqqran, ameqqran, ameqqran. Azul fell-ak a Ǧamal, azul a lǧar. Tagini, taqsiṭ-agi ara wen-d-ḥkuɣ akka, tamsalt-agi, d lɛali-tt mliḥ, mliḥ akk-ya, et j'aimerais bien ad tt-tfehmem parce que d lḥaǧa i yellan d lɛali-tt mliḥ, mliḥ. Yiwen daxel lkuliǧ, daxel lkuliǧ d ccix, d ccix lkuliǧ, yenna-yasen i warrac-nni, llan waḥed deg 15 yid-sen, yenna-yas: "Ad wen-d-fkeɣ merra, ad wen-d-fkeɣ merra ticuftin, kul yiwen ad tt-icuf, wa ad imarki isem-is sufella n tcuft-nni." Aya, cuffen merra, azul fell-awen. Aya, cuffen merra ticuftin-nni, xedmen akk ismawen-nsen sufella, ini-as tura, uraret yis-sen, wa ad tt-iḍegger i wayeḍ, wa ad d-iḍegger i wayeḍ, kan akken uraret. Aya, tturaren, ttaḍsan, ttqeṣṣiren akk i titu. Ini-asen, ḥebset tura. Ini-asen, ad wen-d-fkeɣ une minute. Ini-as, ad wen-d-fkeɣ une minute, ilaq chacun ad d-yaf tacuft-ines. Chacun ad d-yaf tacuft-is, anda i yessers yisem-is, i yekteb isem-is sufella. Ini-asen, allez, c'est bon, démarrit. Wten, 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 xedmen yiwet l'anarchie totale. Iḥ, une minute tfuk, ḥebsen-ten-id, yiwen ma yufa-d tacuft-is. Après, xedmen akka, ini-asen, comment que ça se fait, ticuftin-nwen, ini-as, txedmem ismawen-nwen, mi ur tufim ara ticuftin-nwen. Kker-d warrac-nni, nnan-as, oui, nnan-as, parce que wihin ijjin-iyi, wagi ijjin-iyi, wagi ijjin-iyi, ttemqaren akk wigi gar-asen belli wa yettjini wa bac ad d-yaf tacuft-ines. Ini-as, en même temps daɣen, ini-as, nekcem dans une anarchie, anida ur nezmir ara kul yiwen ad d-yaf tacuft-is. Ini-asen ccix-nni, d'accord. Ini-as, donc txedmem-d un constat. Ini-as, le constat, c'est que tella l'anarchie totale. Ini-as, anwa i izemren tura ad yi-d-yefk une solution bac ad d-tafem ticuftin, kul yiwen ad d-yaf tacuft-is, mebla ma d agla, mebla ma txedmem l'anarchie. Afet-d une solution, un échappatoire i s-qqaren, en quelque sorte. Kul yiwen d acu i d-iqqar, kul yiwen d acu i d-iqqar, ini-asen ccix-nni, non. Ini-asen, ad wen-d-fkeɣ yiwet. Ini-as, kra n yiwen ad d-irfed tacufet, wa ad iruḥ ad s-tt-yefk i bab-is. Aql-aken-id di yiwet la classe, temyussanem merra, win i d-irefden, par exemple, tacufet i Yeḥya, ad s-tt-yawi Yeḥya. Yeḥya ad d-irfed tacufet n Lmulud, ad s-tt-yefk i Lmulud. Donc, kul yiwen ad d-yaf tacufet, ad tt-yefk i wayeḍ. Ini-as, ad twalim, en moins d'une minute, en moins d'une minute, merra ad tafem ticuftin-nwen. Ini-as, vas-y. Aya, top chrono, démarrin, en moins d'une minute, kul yiwen illa ccuft-ines. Tacufet, c'est un ballon, les ballons gonflables. Donc, ini-as, nnan-as warrac-nni, ini-as, c'est quoi la moralité de l'histoire-agi-ni? Ini-as ccix-nni, ini-as, a wladi, ini-as, tacuft-agi-ni, ini-as, c'est le bonheur. D le bonheur, d le développement-nwen. Ini-as, ma d agla kul yiwen yettqellib le bonheur-ines, neɣ le développement-ines ailleurs, ur t-yettaf ara. Ini-as, donc, le bonheur-inek keččini atan ar gma-k, atan ar wi yellan à côté-inek. Ini-as, donc, ma d agla netta ad iẓer yesɛa le bonheur-inek ar ɣur-k, ad ak-t-id-yefk, keččini ad s-tefkeḍ wina-ines. Ini-ak, donc, lɛibad merra ad afen le bonheur. Ini-as, ma d agla kul yiwen ad yettqellib le bonheur-ines, ur iṭṭalay ara gma-s, même yufa le bonheur n gma-s, ur s-t-ittelḥaq ara, ad iṭṭalay kan win-ines, ini-as, d tagi umi qqaren l'anarchie totale. Donc, ass-agi-ni, le développement-nneɣ, nekni, c'est, ilaq ad ndévelopper d'abord iman-nneɣ. D acu umi qqaren le développement? Ad neǧǧ ticki gma-tneɣ Ɛmiruc neɣ Yeḥya ad ɣ-d-issefhem c'est quoi le développement. Ma d agla ndévelopper nekni, donc ad ndévelopper la société. Donc, a wi yufan tura nekni la société-nneɣ, ad nuɣal ccɣel tcuftin-agi-ni, mkul yiwen ara yafen, amek i s-qqaren, tamusni, neɣ tayri, neɣ lferḥ n yiwen, ad s-t-yefk i gma-s, gma-s-nni ad t-yefk i wayeḍ, wayeḍ ad t-id-yefk i wa. Donc, ad wen-d-rnuɣ yiwet i yellan très important, wagini Caka Lḥesen i tt-id-iḥkan, d lɛebd i yesɛan mliḥ uqerruy-is, ini-ak yiwen yesɛa l'hôtel. Wagi daɣen, Lɛali-tt mliḥ mliḥ, wagi daɣen c'est le développement économique. Win azegnin, l'histoire tcuft-nni, c'est le développement personnel, le développement économique, d tagi i ɣ-d-ifka Ḥsen. Donc, d acu umi qqaren, amek i s-qqaren, wagi nɛawen-d d l'hôtel. L'hôtel-agi tura, yesɛa des clients, yesɛa yiwen le client, les clients ur t-xellṣen ara. Netta, mi netta ilaq ad ixelleṣ, puisque c'est un hôtel-restaurant, donc ilaq ad ixelleṣ win i s-d-ittawin akkenni lxeḍra akk et tout. Donc, win lxeḍra-nni daɣen yettalas-as yiwen nniḍen, parce que bab n l'hôtel ur t-ixelleṣ ara. Donc, win ur ixelleṣ ara akkenni, win i ixeddmen lxeḍra, win daɣen ur yezmir ad ixelleṣ win nniḍen kan akken kan. Ce qui veut dire, au fait, à partir du moment le client i d-ikecmen ar l'hôtel ur ixelleṣ ara, et donc bab n l'hôtel ur yesɛi ara iṣurdiyen, ur yezmir ad ixelleṣ wayeḍ, wayeḍ ur yezmir ad ixelleṣ wayeḍ, et ainsi de suite. Yiwen wass iruḥ-d yiwen ar l'hôtel-nni, ikcem ar din, ini-as: "Écoute", ini-as, "nekk ad ruḥeɣ ar dagi", ini-as, "izmer ḥal qqimeɣ ssmana, izmer ḥal qqimeɣ yiwen wass, izmer ḥal qqimeɣ ccher." Ini-as: "Donc, ad ak-d-fkeɣ acḥal ara xellṣeɣ pour un mois." Ini-as: "2000 euros, par exemple", ini-as: "2000 euros." Ini-as: "Ad ak-d-fkeɣ 2000 euros." Ini-as: "Akken izmer ad qqimeɣ ssmana, izmer ad qqimeɣ ccher." Ini-as: "D'accord." Irfed les 2000 euros-nni. Yenna-yas: "Tigi ad tent-jemɛeɣ, ma yella", Faṛuy-is, ini-as: "Ad tent-jemɛeɣ, ma yella kra ad d-aɣeɣ, parce que ur sɛiɣ ara. Donc, ur ttxelliṣeɣ ara winna i yi-d-iwwin akken lxeḍra, parce que ma yeɣli-yi-d yiwet lḥaǧa nniḍen, ilaq ad tt-qableɣ s iṣurdiyen-nni." Après, imeyyez, ini-as: "Awah", ini-as, "xaṭi." Ini-as: "Ad kkseɣ kan ṭṭlaba ɣef uqerruy-iw, akkagini, c'est bon." Iruḥ irfed les 2000 euros-nni, yefka-yas-tent i win i s-d-ittawin akken lxeḍra. Donc, ixelleṣ-it. Win i s-d-ittawin akken lxeḍra, iruḥ ar ufellaḥ-nni, afellaḥ-nni anda d-ittawi en gros, ixelleṣ afellaḥ-nni. Afellaḥ-nni yettruḥ ar yiwen d abucri, yettawi-d aksum i uxxam, yettaɣ-d akkit daɣen les aliments, akkit i tout ça deg le supermarché-nni, ixelleṣ ayen i d-yettaɣ akkenni. Le supermarché-nni ruḥen parce que xedmen un séminaire daxel l'hôtel-nni n winna, donc ur t-xellṣen ara parce que afellaḥ-nni ur ixelleṣ ara supermarché-nni, et ainsi de suite. Donc, winna supermarché ruḥen-d, amek i s-qqaren, gérant-nni, ruḥen-d ar winna bab l'hôtel-nni, ini-as: "Nruḥ-d tikkelt iɛeddan, un groupe ur k-nxelleṣ ara, ha-nt-a d 2000 euros." Ce qui veut dire, les 2000 euros-nni i s-d-ifka akkenni bab l'hôtel, win i d-iruḥen akken ad igen di l'hôtel-nni, xellṣen akk ikrediyen-nsen, uɣalen d iṣurdiyen ar winna. Winna ssmana, ini-as: "Nekk ad ruḥeɣ", yerra-yas tant, mais iṣurdiyen merra xellṣen ṭṭlaba-nsen. Acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, ma d agla yeṭṭalay yiwen kan i yiman-is, wa d-yawi lmaḍerra i wayeḍ, donc lmaḍerra-nni ara d-yawi akkenni i wiyaḍ, ad s-d-awin lmaḍerra i netta. Ma d agla netta yeṭṭalay lfayda n winna nniḍen, winna ad iṭṭal lfayda n winna nniḍen, donc lɛibad merra ṭṭalayen lfayda-nsen. Donc ad sfaydin medden merra. Ha-t-an wwiɣ-awen-d snat teḥkayin-agi-nni i yesɛan azal d ameqqran, d ameqqran akk-ya. Donc, j'aimerais bien ad ndébattit f annect-agi-nni. Donc, s-iniɣ i gma-tneɣ Yeḥya akked Ɛmiruc, ma d agla llan dagi, ad d-alin, wa nkumasit live-agi. Kunwi wid i d-yettnezzihen, ad wen-d-iniɣ merci beaucoup, beaucoup, parce que à chaque fois qad xemmeɣ live, tettilim yid-i, amek i s-qqaren, tettencouragim-aɣ-d ad nexdem plus. Nniɣ-awen juste la particularité n tikkelt-agi-nni, j'aimerais bien du fond du cœur, anida ad tpartajim, wa wen-t-id-qqareɣ tout le temps, partagez, partagez, parce que c'est très important. Nenna-d nekkni di la société-nneɣ, on a fait un constat. Neẓra anda llan les problèmes-nneɣ. Donc, win tcuftin-nni yeẓra anda yella le problème, c'est l'anarchie. Et donc, à partir du moment des anarchies, c'est une anarchie, ruḥen ufan-d une solution bac ad afen kul yiwen ad yaf le bonheur-ines, en quelque sorte. Ass-agi-nni, newweḍ-d yiwen lweqt anida nekkni, on a fait un constat, le constat ad t-neǧǧ gar-it, ad nẓer tura amek ara navansit, amek ara neddut ar zdat. Voilà. Donc, gma-tneɣ Yeḥya neɣ Ɛmiruc, anda tellam, alit-d. Donc, en attendant ad d-alin, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, partagit. Ar tura aql-aɣ, ça fait huit partages pour l'instant. Voilà, neuf partages. Donc, voilà. Donc, ad nehder cwiya. Wid mazal ad d-yalin, Yeḥya, gma-tneɣ Yeḥya. Yeḥya-nni, impossible ad d-taliḍ a Yeḥya. Yeḥya, je crois, il y a un problème. Ɛmiruc atan ad d-yali, mi keččini, acu t-nɛiwed? Acuɣer akka? Nraju Ɛmiruc ad d-yali. Atan yuli-d, ad nernu. Azul fell-ak a Ɛmiruc. C'est bon, Yeḥya. Azul, est-ce que Yeḥya tesliḍ-d, mi k-as-qqaren Ɛmiruc, est-ce que tesliḍ-d les histoires-nni teḥka akken teḥka? Akka-yini, tcufet akked, si, si, ouais, si, amek i s-qqaren, d l'hôtel-nni. Ma tebɣiḍ, tzemreḍ ad d-tiniḍ fell-as? Yiwen wawal kan, yiwen wawal kan, d teqsiḍin s wazal-nsent. Voilà. Tanemmirt-ik. Toujours ça, derrière, toujours ça. Tanemmirt-ik. Tesɛa lmeɛna, akken i qqar akken ɣur-neɣ. Tesɛa lmeɛna. Ṣafi, kan ad d-yini walbeɛḍ, ad k-d-ḥkuɣ taqsiṭ. Ṣafi, ḥader iman-ik. Taqsiṭ-nni yezmer ad tefkeɣ iman. Exactement. Ttgaɣ-d yiwi lfayda. Voilà, voilà. Atan iruḥ a Yeḥya. Donc, ini-d a Ɛmiruc, est-ce que tzemreḍ ad présentiḍ iman-ik? Ur ẓriɣ ara, parce que dagi ur d-yaffic ara, ur ttxedmeɣ ara exprès, mačči exprès, balak tekkiɣ s ubuṭu ilaq ara, ur ttbaneɣ ara deg winat-agi, c'est pas exprès, voilà. Walaɣ-k-id. Ben, nekkini d Ɛmiruc, ad commencer akkagi, voilà, s ttawil, s ttawil, kul sportif. Anda i xedmeɣ aṭas n winat, amek i s-qqaren, xedmeɣ aṭas les formations, ḥṣu d akken dagi, niɣ le sport fkan-as ayen, fkan-as lqima aṭas, aṭas. Ṣafi ur d-ttawiḍ ara kan le diplôme-nni ad teqqimeḍ, parce que le sport-agi yerroliyi diɣen atik ar winat, à la psychologie, yerroliyi ar winat, ar l'enfance diɣen atik, il faut faire des formations diɣen atik, comment, amek ara txedmeḍ une séance le sport i uqcic amecṭuḥ, amek ara txedmeḍ une séance i umeqqran diɣen atik, i win yellan meqqer di leɛmer et tout, voilà. C'est pour ça, ẓriɣ ɣriɣ tura yiwen ucommentaire diɣen atik s wazal-is, Muḥend, Muḥend, ẓer amek akken, yenna-yak une chaîne, yenna-yak comme une chaîne. Bah, du coup, ma tkupiḍ kan ayen, voilà, la chaîne numéro. Une chaîne sociale, ouais. Ṣafi akkagi, yernu ayen amek i s-qqaren le sujet deg wiḍ ass-agi a Ṭariq, le sujet i yelhan mliḥ, mliḥ, parce que mačči d asujet kan i yeɛnan imecṭuḥen, d asujet i yeɛnan tout le monde, vraiment, voilà. Parce que tura ad neqqar kan, la personnalité, yaq d ttrebga, ttrebga, timec ad nehder ttrebga, yaq ad nkumansi deg uqcic amecṭuḥ. Netta c'est tout à fait le contraire. Même wigi ara nettaf akkagi tura meqqrit et tout, ur d-qqareɣ ara nettaf akkagi, parce que yaq toujours ad sseddayeɣ iman-iw bac ur feqqɛen ara fell-aneɣ wigi ɣ-d-ixezzren akkagi. Nekkni i imeqqren akkagi, meṛṛa akkagi tura, voilà, même nekkni diɣen atik yettlaqaɣ cwiya le réglage diɣen atik. D ayagi ara nessya ad nehder akkagi. Et j'aimerais bien, j'aimerais bien, bon, ma llant surtout les questions, voilà, il faut pas hésiter. Il faut pas hésiter, poser des questions. Tanemmirt-ik a Ɛmiruc. Juste une petite chose, Yeḥya, atan ikkat deg ṣṣbeḥ ad yali, tettruḥ-as la connexion, ẓriɣ ara acuɣer. La deuxième des choses, yella yiwen qqar-as Muḥend Belka, avec un énorme plaisir ad k-id-nessali, mais ad ndébarri qbel le débat, umbeɛd ad d-talim par la suite. Acuɣer? Parce que le débat ur t-nkumaṣ ara, donc fac ara d-nehder, mazal ɛad ur d-nefki ara les points i f ara d-nehder, malgré nenna-d le développement de la société et le développement personnel, mais ticki ad d-talim avec un énorme plaisir, ad tdébatim, vous avez tous le droit ad d-talim, à condition ad teqqimem di le sujet, ad teǧǧem les constats. Ad nẓer d acu ara ɣ-yawin ar zdat, d acu ara ɣ-d-yessalin ar zdat. Azul fell-ak a Yeḥya, atan la connexion-ik waqila cwiya kan. A Yeḥya. A Yeḥya. Bon, Yeḥya waqila yesɛa un petit problème de connexion. Et donc, en attendant ad d-rétablir la connexion-is, Ɛmiruc. Et donc, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ, amek i tezmer la société ad tdéveloppi iman-is? Tura, a Yeḥya, ad zwireɣ qbel, amek i s-qqaren, Yeḥya, Yeḥya, ma akka i ixeddmen merra, akka, yaq ad yeffeɣ di live complètement, bac ad d-yuɣal, peut-être ça vient de ça. Tura, a Ṭariq, wigi akk i ɣ-d-ismeḥsisen, timecka ad s-tpoziḍ la question-agi, ak-ini la société tezmir ad terfed iman-is, ma ur ndéveloppi ara, amek i s-qqaren, lɛibad. La société timecka ad nuɣal tura, winat, nna-t-id yagi, yaq tura ad nehder f le développement, c'est quoi le développement? Bac ad tdéveloppiḍ lɛebd, bac ad tdéveloppiḍ bnadem, bac ad tdéveloppiḍ la société, c'est quoi le développement? Bac ad, nekk ur keččmeɣ ara winat, aṭas n winat, la société-agi, les exemples akk ara d-fkeɣ, ad t-id-fkeɣ f le sport, parce que peut-être c'est une occasion bac ad d-beggneɣ belli, amek i s-qqaren, le sport-agi-ni yettɛawan aṭas, aṭas bac bnadem ad développer winat, amek i s-qqaren, la personnalité-ines. Tura ma d-commencer, par exemple, deg uqcic amecṭuḥ, parce que qqaren-ak, voilà, ma tebɣiḍ ad tdéveloppiḍ la société, Commencer tesɛiḍ lakuy, tesɛiḍ la justice, il y avait un troisième, diɣen ur ẓriɣ ara d acu-t, tesɛiḍ l'éducation, tesɛiḍ la justice, il y avait un troisième, diɣen ur cfiɣ ara d acu-t. Mecka ad d-ruḥeɣ ɣer win ɣer lakuy. Nekk ur d-heddreɣ ara ɣef win yesɣarayen, neɣ ad d-hedreɣ ɣef les parents, ad d-hedreɣ juste ɣef le sport-agi, amek i yettɛawan vraiment. Deg ma d-commencer deg uqcic amecṭuḥ, umbeɛd, bien sûr, ad s-nessaweḍ ayen, ad s-nefk awal i Yeḥya. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ amek le sport-agi i yettɛawan même, amek i tt-qqaren, lɛebd meqqren akkagi am nekki, neɣ am kečč a Ṭariq, neɣ am Yeḥya, neɣ am wigad yesmeḥsisen akkagi, amek ara iɛawen la personnalité-ines bac ad yaf, allez, ad fkeɣ yiwen wina, bac ad yaf un équilibre. Parce que des fois, amek i tt-qqaren, yal yiwen s la personnalité-ines. Wagi ur keččmeɣ ara deg-s, ur ttɛemmiqeɣ ara deg-s, ad d-hedreɣ ɣef les profils-nni diɣen atik, wagi mačči d lḥaǧa ara d-isefhem bnadem di ssaɛa neɣ di snat swayeɛ. Ṣafi ad commencer akkagi, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad kecmeɣ directement, neɣ ad s-tefkeḍ awal i Ṭariq. Ad s-nefk qbel awal i Yeḥya bac ad d-iprésenter iman-is, wa ɣ-d-yini deg wat ilan, umbeɛd ad d-nuɣal ar ɣur-k, à savoir une chose, c'est que le débat-agi yezmer lḥal ad iqqim ssaɛa u nus parce que d ixeddamen azekka, Yeḥya daɣen ɣef 4 ad ikumaṣi lxedma, en même temps daɣen ad nefk daɣen l'opportunité i wid i ɣ-d-ittnezzihen ad d-ilin, wa ɣ-d-hedren, ad ɣ-d-fken daɣen tamuɣli-nsen. Azul fell-ak a Yeḥya, présenter-aɣ-d iman-ik leɛnaya-k. Azul Ṭariq, azul Ɛmiruc, azul akk i yimsefliden, azul akk i wid ara d-yeslen i srid-agi. Alors, nekkini d Yeḥya Akerkar. Voilà, d aselmad yakan n tmaziɣt. Lliɣ yakan d aselmad n tmaziɣt. D acu kan, xedmeɣ tazrawt-inu ɣef l'anthropologie kabyle sur la théorie du genre. D acu mi qqaren l'anthropologie, leɛnaya-k s teqbaylit, wid i ɣ-d-ittnezzihen? Tussna-agi n umdan, neɣ tussna n tmetti, tussna n tmetti, wid yeṭṭafaren akkagi tussna-agi n tmetti. Donc, ass-agi, Juste une chose, Yeḥya, parce qu'en fait, j'ai toujours parlé de ça. Walaɣ keččini theddreḍ taqbaylit, neṣṣeḥ, neṣṣeḥ, mais lɛebd ur nettabaɛ ara taqbaylit, ur iẓerr ara d acu les termes i tesxedmeḍ. Ma wi yufan, ini-t-id s teqbaylit, ɛiwed-it-id s tefransist daɣen, wid i yellan ur fhimen ad aɣ-tebɛen bien. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Alors, nekkini tazrawt-inu, asmi xedmeɣ akatay, le mémoire de licence, donc xedmeɣ sur la théorie du genre selon Pierre Bourdieu. Donc, yiwen umussnaw, yeɛni, i yesɛan azal mliḥ, mliḥ di l'anthropologie-agi kabyle. Pierre Bourdieu a su cibler quand même une thématique qui est vraiment une thématique universelle, ur teqqim ara kan ar tmurt n Leqbayel. D acu kan, la grandeur de son travail, c'est que toutes ces enquêtes, ils les ont fait, meḥsub, di tmurt n Leqbayel. Eh ben, c'est à travers la théorie-agi du genre, il a révolutionné vraiment la théorie-agi, même au niveau mondial. Eh ben, la référence, c'est la société kabyle. Qu'est-ce qu'il a comme référence ? Eh ben, c'est une société patriarcale, une société meḥsub anda tella la domination-agi masculine di tmurt n Leqbayel. D acu kan, le point que je voulais aborder ass-agi, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ, en fait, le titre de l'intervention, de la segmentation à la différenciation sociale. Donc, ad d-rnuɣ à peu près isalli, bon, lliɣ yakan, bon, xedmeɣ srid akka sur Facebook. J'essaie de traiter quand même des thématiques sur le plan social. Et qu'il y a des problématiques, bien sûr, objectivement traitées, des fois scientifiquement, on essaye de consacrer quelques lectures pour faire des lives, même si c'est pas un média officiel, mais nous essayons quand même de donner, ça veut dire, un caractère officiel, même si c'est un média libre, mais nebɣa quand même ad nesɛeddi kra n tmussniwin. Donc, voilà, comme nniɣ-awen-d lliɣ yakan d aselmad n lakul, d aselmad di tesnawit, slemdeɣ tamaziɣt, akka, taqbaylit neɣ tamaziɣt, voilà, kul yiwen amek yebɣa ad d-iniɣ. Voilà, aql-i dagi ttɛiciɣ di Marikan, voilà. L'intérêt que j'apporte peut-être à cette société, c'est que j'ai un lien très fort avec cette société. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ une critique sur une société deg wayeg ur tekkiɣ ara. Ur zmireɣ ad xedmeɣ, par exemple, la critique sur une société anda je n'ai pas d'intérêt. Donc, l'intérêt, mon intérêt à cette société, c'est que cherchons ce petit changement, même au petit fil, dans un petit trou di ddunit kamel, ma d agla, le remède-agi pour le changement, ad t-id-afeɣ dans n'importe quel coin du monde, eh ben, ad ruḥeɣ ɣer dinna bac ad nbeddel. Acimi timetti-nneɣ di l'extrémisme, Di l'extrémisme ar wayeḍ, akka, extrémisme traditionnel, religieux, ar taggara. Donc, avec toutes ces caractéristiques, ad nnadi ddwa i waṭṭan-agi i ɣ-yuɣen. Nekkini, à travers l'intervention, j'essaye de démontrer aux gens acimi ur nemyeqbal ara. Vers la fin peut-être de l'intervention, nous essayons peut-être de proposer quelques recommandations, mačči recommandations à chaque individu, mais c'est une recommandation, ça veut dire à titre social, à titre collectif aussi, puisque c'est une société collective, anda timetti ur tettamen ara s tmusni n wemdan, tettamen s tmusni n wegraw. Akka, anda timetti testeɣleb f umdan, tettamen kan s wegraw. Akka. Donc, ad asen-iniɣ i yemdanen, acimi i d-neffeɣ akkagi, wa ur yeqbil wa, ta ur teqbil wa, ar taggara. Voilà, d wagi d Justement, tanemmirt-ik a Yeḥya, justement, ad nuɣal arma d wagini, ad neǧǧ Ɛmiruc ad ikemmel justement f wayen i d-ikumaṣi zgelli, anida k-yenna l'équilibre mental, voilà. Ɛmiruc, tzemreḍ ad tkemmleḍ ayen i d-tenniḍ, umbeɛd ad nuɣal ar Weḥya, ad d-yini acuɣer ur nezmir ara ass-agi ad nemsefham wigi-aneɣ. Tanemmirt a Ṭariq. Nekki ma kumaṣiɣ ad kumaṣiɣ akkagi deg winat, amek i s-qqaren, deg warrac imecṭaḥ, parce que d nutni i d ṣṣeḥ. D nutni vraiment. Exactement. La future génération. Tura ma hedreḍ, par exemple, cwiya kan akkagi ɣef le sport, ad fkeɣ quelques points kan akkagi, anda ara iɛiwen vraiment le sport, yettɛawan, ad iɛawen la personnalité n uqcic amecṭuḥ. Tura yezmer ad nehḍer, i ḥaǧa tamezwarut akk, yezmer ad nehḍer ɣef la croissance physique ou même mentale, la croissance physique et mentale n uqcic amecṭuḥ. Le sport-agi ad t-iɛiwen ɣef la croissance-ines, soit physique, soit mentale. Tagi, a Ṭariq, ufiɣ-t-id, parce que nekkini, ass-a filiɣ di tmurt, ddunit-iw akk, baba yessekcem-iyi ɣer le sport, ça fait sɛiɣ 6 ans, jamais ḥebseɣ akk le sport. Ad tbeddel, ad s-nfiɣ xedmeɣ ayen amek i s-qqaren les lives ɣef le sport, yettruḥu-d toujours yiwen si médecin. Yefka-t-id, wagi yenna-t-id en direct, yenna-d, j'ai remarqué, yal mi ara xedmeɣ, yal mi ara ḥebseɣ le sport, ad ḥebseɣ le sport, yenna-yak, tcutiyeɣ di la moyenne-inu. Yal mi ara yeḥbes le sport, yettcuti deg winat di la moyenne-ines. Tura ad nehder ɣef la croissance physique, parce que la croissance physique, yecbeḥ Rebbi, tagi ẓran-tt barek, wigi akk i ɣ-d-ittabaɛen, neɣ wigi ara yeẓren amek i s-qqaren live-agi umbeɛd, ẓran belli amek i s-qqaren le sport yettɛawan, amek i s-qqaren la croissance physique. Mais le plus important, c'est la croissance mentale. Yettɛawan aṭas, aṭas. Parce que diɣen, nniɣ-t-id, voilà. U ayukan ad nekcem, par exemple, aṭas n leḥwayeǧ i iḍerrun au niveau mental, timecka ad nini au niveau mental, ça veut dire le cerveau-nneɣ. Timecka ara txedmeḍ une séance de sport, ad tekfeḍ la séance de sport-inek, ad tdewceḍ. Surtout ma terniḍ cwiya lmakya akkagi équilibré, voilà, akken i s-yenna yiwen a Ṭariq, yenna-yak, nekk ma xedmeɣ la séance de sport, ad dewceɣ, yenna-yak, cwiya ass-nni d-yuya. Tura ass-nni, voilà, ass-nni d-yuya. Tura ma nefka-d le point nniḍen diɣen atik, et l'encourage, tagi diɣen atik, c'est très, très important, et l'encourage la créativité. Parce que deg winat, ciṭuḥ n lmux-agi nesɛa akkagi, parce que kan nẓer d amecṭuḥ akk, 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 akk. Et ayen i iḍerrun deg winat di lmux-agi-nneɣ, il y a des zones, il y a des zones, et ben, ur ten-tucu ara. Ur ten-tucu ara. Ma txedmeḍ, par exemple, le sport, voilà, mačči d ḥaǧa i tezmer ad d-tessefhem akkagi. Comme quoi tettɛawan mliḥ, amek i tt-qqaren, la créativité. La créativité, amek i tt-id-nnan s teqbaylit, a Yeḥya? Voilà, asnulfu. Asnulfu, asnulfu. Aṭas, yettɛawan i usnulfu, yettɛawan deg wayen amek i tt-qqaren la créativité-agi. Safi, agrud amecṭuḥ, ma ixeddem, par exemple, le sport, d'une, il favorise la croissance physique et mentale, et de deux, la créativité. Ad ḥebseɣ juste les deux points-agi, parce que sɛan lqima aṭas, aṭas. Timecka ara d-tafeḍ, par exemple, agrud ixeddem le sport. Ad tafeḍ la croissance physique et mentale tuli, la créativité, yesnulfuy-d diɣen atik, automatiquement, aqcic-agi-ni ad testenfeɛ fell-as la société, ad iɛiwen la société, contrairement ar win ur ixeddmen ara, ur ixeddmen ara le sport. Tura, Juste Ɛmiruc, juste Ɛmiruc, juste entre parenthèses, bac ad kemmleɣ win i d-yenna, bac ad xedmeɣ juste un petit résumé. Ass-agi-nni, win ara ixedmen, par exemple, c'est un sportif, ama d la boxe, ama d le judo, ama d le foot, ama d ayennat, ma yella, par exemple, d la communauté-nneɣ, ad s-neqqar, "Wah, bravo, bravo", ça veut dire, icebbeḥ-d la communauté-nneɣ, iɛawen, ifka-d l'espoir i les jeunes neɣ i les familles ad ruḥen nutni daɣen ad xedmen pareil. Ma d agla yiwen ur yezmir, par exemple, dans le côté le sport, ad ixdem dans un autre côté. Et dans notre cas, daɣen, dans le cadre du sport, anda i d-nenna le développement-agi-nni, ur iṭṭalay ara yiwen, ma d agla yiwen, par exemple, yesɛa d'autres préoccupations. Ça veut dire, yettxemmim ar wayen nniḍen, asmi ara d-yaf iman-is gar lɛibad i yessen neɣ ur yessin ara, même parmi de la même communauté, yezmer lḥal l'idée-nni i yesɛa akkenni, ad tt-ipartaji, ad d-yaf yeɣleḍ, neɣ ad d-yaf yesɛa lḥeqq, neɣ quelque chose comme ça, mais ad d-icréer des liens à travers le sport, parce que le sport, c'est le bien-être. Tout à fait, voilà. Dagi, yebɣa ad iniɣ, après, yella daɣen tigwinat, amek i s-qqaren, le proverbe, i qqaren s winat, s trumit, yezmer amek ad d-iniḍ, ad d-regrouper yakk, neɣ ad d-résumer yakk i d-nenna yakk-agi-nni, qqaren-ak l'esprit sain dans un corps sain. Exactement, l'esprit sain dans un corps sain. Voilà. Tura icebba Rebbi, ma tebɣiḍ, bien sûr, a Ṭariq, ad s-nǧaweb, uqbel ad d-kecmeɣ, amek i s-qqaren, les émotions, que le stress et tout, amek ara, le rôle i yelɛeb, amek i s-qqaren, le sport deg wayagi merra. Ad nuɣal ar ɣur-k, ad ndiversifier juste cwiya, ad nuɣal ar gma-tneɣ Yeḥya, puisque yenna-d yakan zgelli, ini-ak ad nẓer acuɣer ur nettemsefham ara. J'aimerais bien, Yeḥya, ad ɣ-d-tiniḍ acuɣer nekkni ur nettemsefham ara entre communautés. En fait, uqbel ad bduɣ, donc, nniɣ-awen-d ssexdameɣ sin les concepts de la segmentation à la différenciation sociale. Ten-id-sfehmeɣ, yani, s teqbaylit. Alors, tamezwarut, la segmentation, mi ara tebduḍ lḥaǧa d imersunen, ad tebduḍ lḥaǧa d iḥricen, akka, neɣ suntiwin, akken i qqaren, neɣ tiryalin. La différenciation, donc, d asemxalaf i nessemxalaf gar yimdanen. Déjà, uqbel talalit, nessemxalaf yakan gar yimdanen. Donc, la segmentation-agi, ma tebɣam ad awen-d-iniɣ, tametti n Leqbayel tebḍa d imersunen, neɣ d iḥricen akkagi. D acu-ten imersunen-agi? C'est que axxam, tesɛam axxam, agraw n yexxamen ad ak-d-fken adrum, agraw iderma ad ak-d-fken taddart, isem-is, agraw n tudrin ad ak-d-fken lɛerc, agraw n leɛruc ad ak-d-fken taqbilt. Donc, la structure de la société kabyle est composée déjà, axxam, donc, voilà, foyer, voilà. Friction, la friction, c'est une village, tribu, confédération. D'accord ? Donc, d acu kan, l'essentiel dans cette théorie, ça veut dire de la segmentation, c'est que chaque individu croit à son ancêtre fondateur. Dans l'esprit du groupe, c'est que nous avons un lien avec un ancêtre fondateur. Nettamen akk yal aqbayli, neɣ yal taqbaylit, neɣ yal win izedɣen di tmurt n teqbaylit, yettamen s jeddi-s amezwaru. Jeddi-s amezwaru-agi, d winna i d-ikrayen les liens, c'est que kan ma tarumarkim déjà, les liens viennent du grand-père, pas de la grand-mère. Tagi d tamezwarut. La première, ça veut dire, le proche, c'est que l'ancêtre fondateur, c'est le côté kan patriarcal. Akka. Tamezwarut, jeddi amezwaru. Ce qui veut dire, donc, ce qui veut dire, ce qui veut dire défendre la lignée. Et puis, mais par contre, nekkni, pourquoi ? Parce que nous défendons la lignée du père et non pas la lignée de la mère. Axaṭer yemma-nni tesɛa baba-s diɣen, tesɛa baba-s, tesɛa jeddi-s diɣen, tesɛa la lignée nniḍen. Donc, mi d-nniɣ par rapport à lignage-agi, ça veut dire relation lignage, akked après, ad nuɣal après à l'héritage, akka. Mi d-nniɣ lignage-agi, c'est que d idammen-nni i icerken gar jeddi-nneɣ amezwaru. Donc après, yettuɣal c'est un esprit, deg wayeg on va le défendre. On va le défendre sur le plan social, ama deg yexxamen, d'ailleurs, on se nomme axxam n leflani, At Ɛmer, At Qasi, At Mḥend, At Wuccen, At Mḥend, At Yeɛqub, ar taggara, c'est par rapport aux ancêtres fondateurs. Ma tarumarkim, à titre d'exemple, ma tarumarkim même ismawen, les noms de famille-nneɣ, Mur mačči d isem n jeddi-k amezwaru, neɣ jeddi-nneɣ amezwaru, ad yili d isem n tferka, neɣ d isem n wedrum, neɣ d isem n wegraw, akkagi, n'importe quel agraw, ad nawi isem-is. Llan kra même ttawin ismawen, même leḍyur, ismawen iɣersiwen ar taggara. Donc, ça veut dire c'est lié à cette identité. L'identité-agi, l'identité appartenir à un ancêtre fondateur, tagi, tuɣal c'est une idéologie qu'on devait défendre di tmetti n Leqbayel. Acimi? Parce que jeddi-k, ma d aglu tdifandiḍ ara keččini, ça veut dire di la théorie-agi segmentaire, mu tdifandiḍ ara keččini jeddi-k, ulac win ara t-id-difandin. Tis snat, ilaq ad teẓreḍ belli diɣen jeddi-k akked jeddi-s n wayeḍ, ils sont en conflit virtuel, mačči, c'est pas virtuel, mais c'est un conflit, c'est-à-dire qui est vital, même si symbolique, c'est un conflit symbolique. Les conflits-agi symboliques, d'ailleurs, ur ferrun ara. Di la théorie-agi segmentaire, c'est que la vitalité du conflit daxel n tmetti n Leqbayel, ce qui s'explique, amennuɣ gar watmaten, par rapport à l'héritage, par rapport à le statut social, par rapport à tferkiwin, par rapport à rci, par rapport kmisa n wari sɛeddin ṛṛay-is di tmetti ar taggara. La tɣawsa nniḍen, donc, nniɣ-awen-d la vitalité du conflit dans la société kabyle. C'est ce que, d'ailleurs, le conflit-agi, d aleqqem i t-nleqqem. Le conflit-agi, di tmetti n Leqbayel, nleqqem-it, ça veut dire de génération. Yettruḥu même, il peut s'étendre, ça veut dire s'élargir, même au niveau du village. Le village flani, ur yettemlaɛ ara akk le village voisin, il était en conflit permanent, les conflits tribal i yellan à travers l'histoire, lukan ad tsikdeḍ kan, ad jeter un coup d'œil sur l'histoire, ad tafeḍ belli yal taqbilt ad tettnaɣ akked teqbilt nniḍen, parce que c'est une question d'existence. C'est par rapport, déjà, la répartition collective des terrains, par rapport à le statut, la tribu-agi, par rapport à l'autre tribu. Donc, kuni, ass-agi tura, l'esprit-agi, ça veut dire de solidarité que nous avons envers l'autre, ça veut dire par rapport à l'autre, ça veut dire nesɛa kan tagmat parce qu'il y a un danger commun. D wagi la segmentarité, c'est que nekk d gma ur ɛdileɣ ara, d acu kan, quand il s'agit d'un danger commun, par exemple, quelqu'un qui voulait, par exemple, récupérer le terrain-nneɣ, on va se solidariser avec mon frère, neɣ avec tous les villageois, neɣ avec toute la fraction, neɣ adrum, neɣ taddart, pour contrecarrer une autre tribu, neɣ une autre famille, neɣ un autre individu. D acimi Leqbayel, acimi la solidarité-agi, nesɛa-tt kan en cas de, ça veut dire, en cas, par exemple, de drame, neɣ un deuil, di tmeḍlin, par exemple, di tmetti n Leqbayel, ad tafeḍ imdanen akk, ils sont solidaires avec les morts, win ara yemmten, par exemple, la famille du défunt, eh ben, il sera, ça veut dire, entouré des gens, balak llan en conflit perpétuel au cours de toute l'année, ça veut dire ad tiliḍ kečč d jar-ik ur temserbaḥem ula d yiwen wass, d acu kan ass-nni n tmeɣra neɣ ass-nni n waya yaḍen, ad truḥeḍ ar ɣur-s, donc ad teɛziḍ, amek akkenni ad truḥeḍ ad tassistiḍ di les funérailles-ines, neɣ di temḍelt-ines, neɣ diɣen, en cas n tmeɣra-ines diɣen ad truḥeḍ même par hypocrisie, parce que tugadeḍ imennan, tugadeḍ ayen ara d-inin imdanen. Ça veut dire tugadem ama la ligne-nwen ad truḥ. Par exemple, ad ixdem un cousin-inek tameɣra, même si ur teɛdilem ara, mais aux yeux d'autres fractions, neɣ i wallen n widak akken ad d-iruḥen ɣer tmeɣra, tu devais honorer l'identité-agi du groupe. Donc, ilaq ad tshonoriḍ l'identité n wedrum, parce que tameɣra n gma-k, neɣ tameɣra n ɛemmi-k, neɣ mmi-s n ɛemmi-k, neɣ yelli-s n ɛemmi-k et tout, ça fait partie de l'honneur du groupe. D'accord ? Donc, le principe-agi de l'honneur du groupe est défendu inconsciemment par un habitus social, un habitus, afagi d-imeslay d'ailleurs, l'habitus-agi, c'est l'ensemble des prédispositions, amek akka nga, nekni s Leqbayel, amek nga, ama socialement, neɣ économiquement, amek i nettréparti la solidarité gar-aneɣ, amek i nettréparti les rôles gar-aneɣ. Nniɣ-awen-d, la première étape, c'est la segmentation, nemmeslay-d la segmentation-agi, ad ruḥeɣ plus loin dans le, ça veut dire le sujet. Ad tafeḍ même, à l'époque, llant tmeqbrin, timeqbrin, même amḍal, ur tettemḍalem ara akked yiwen umkan, akked widak ukud tzedɣem akked yiwet taddart. Chaque famille tesɛa timeqbert n la famille. Ce qui est normal, au fait, c'est s tudrin. Par exemple, taddart-agi akka. Tura ma deg, par exemple, yiwen di taddart nniḍen, ijewǧ-d ar din. Asmi ara yemmet, ur yettenṭal ara di taddart. taddart-nni deg zedɣ akkenni, ma ad ruḥen ad t-awin ɣer taddart-is. Justement, acuɣer ayagi? Parce que c'est un honneur collectif. Ça veut dire c'est l'honneur collectif. Ok, l'habitus-agi a fait que, ça veut dire l'intégration dans n'importe quel village kabyle est presque impossible. Taɣawsa nniḍen, ça veut dire akal-nneɣ ur yetteffeɣ ara, parce que ad d-ikkes kan si lignage n wergaz, ur yetteffeɣ ara, il est quasiment impossible ad iffeɣ ar lignage n tmeṭṭut, parce que diɣen, mulac nugad aberrani, nugad aberrani ad d-ikcem ar, ça veut dire la lignée-nneɣ, même lemnasba, lemnasba, ad tnasbeḍ, imagine, ad awen-d-fkeɣ kan snat n tɣawsiwin, les mariages, yiwet akken tallit, c'est des mariages endogamiques, à l'intérieur du même tribu, neɣ la même confédération. Juste, Yeḥya, leɛnaya-k, puisque nniɣ-ak-t-id yakan zgelin, juste ur tt-ttay ara, mec ara d-tiniḍ awal, parce que llan lɛibad i ɣ-d-yettnezzihen. Llan lɛibad i yeɣran, llan lɛibad ur neɣri ara, llant lxalat, llant temɣarin, llan warrac, et cetera. Mec ara d-tiniḍ awal s tefransist, habitus, par exemple, ur ẓriɣ ara d acu d habitus-agi. Donc, amek i tebɣiḍ ad k-id-tebɛeɣ, donc ur ẓriɣ ara d acu-t. Donc, aṭas n wawalen i d-teqqareḍ, aṭas n wawalen i d-teqqareḍ, ur nezmir ara ad netbeɛ. L'habitus-agi, au fait, c'est l'ensemble des comportements hérités par de génération en génération, et puis les réactions seront les mêmes que mes ancêtres. Ça veut dire, ad waliɣ un fait, par exemple, ad tafeḍ yiwen yeffeɣ-d ar berra, yettban-d les parties intimes-ines, il sera condamné. Ça veut dire, deg uqerruy-ik, même si ur s-tenniḍ ara acimi d-tersiḍ akkagi, mais il est condamné. Donc, l'habitus-agi, d l'inconscient collectif, d win akken qui condamne un comportement inhabituel. Ça veut dire, tout ce qui est inhabituel, il est condamné par l'habitus-agi, neɣ l'inconscient collectif n tmurt n Leqbayel. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, il est condamné par nos traditions. Oui, exactement. C'est l'ensemble des prédispositions culturelles, traditionnelles, sociales, économiques, et cetera. Ad awen-d-fkeɣ amedya. Lukan ad awen-d-ruḥeɣ, par exemple, est-ce que yezmer yiwen ad isekru axxam-is di taddart, i la société traditionnelle? Ur fhimeɣ ara. Est-ce que tzemreḍ ad tsekruḍ keččini axxam-ik i taddart dans la société traditionnelle? Ad tettruḍ, d imeṭṭawen, tebɣiḍ ad d-tiniḍ ad tettruḍ. Non, non, ad tsekruḍ. Ad tsekruḍ. Louer. Louer, ad tsekruḍ i uxxam, i wacu? Est-ce que tzemreḍ ad tsekruḍ axxam-ik? Par exemple, axxam-ik ur t-tezdiɣeḍ ara, ad truḥeḍ ad tsekruḍ i yiwen d aberrani. Tḍerru. Llan wid yessekrayen ixxamen-nsen iberraniyen. Tura, tura akkagi. Tura akkagi. Tura, parce que le village kabyle a changé de structure. Tura ibeddel, ça veut dire le village kabyle devient un milieu urbain. Ça veut dire dans le village traditionnel, il est presque impossible de louer. Ça veut dire dans un village, taɣawsa nniḍen, il est presque impossible de vendre un terrain. Parce que le terrain-nni, ça représente l'honneur du groupe. Ça veut dire le terrain-nni bac ad t-tezzenzeḍ, c'est une équation très difficile. Acimi? Ma d agla ad ak-ixdem yiwen le veto, ma d agla un membre de la famille ad ak-yini nekk ur znuzeɣ ara ayla-w, donc le terrain-nni collectif akk i tebɣam ad t-tzenzem, ur t-teznuzem ara. C'est ce que représente l'honneur-agi du groupe. Donc, parmi les critiques que je reproche à cette société collective, acimi timura nniḍen, ils ont passé, ça veut dire, du collectivisme-agi, anda la pensée-agi, ama d akal, nniɣ-awen-d, faisons référence aux héritages n tmurt n Leqbayel. C'est pour ça tura mazal ar tura les problèmes par rapport à les litiges de terrain, parce que les terrains sont collectifs. D'accord? Les terrains sont collectifs, ça veut dire, acu akka i d-iṣaḥen, ay amdan, gar twacult n 500 medden. Mačči kan d tawacult, ça veut dire d adrum. Au point, ad twaliḍ la complexité de la chose, ad tafeḍ adrum, imagine, qui est composé peut-être de 100 individus, ad tafeḍ cerken yiwet txerrubt. Taxerrubt, le caroubier-agi. Acimi? Parce que taxerrubt-nni, c'est le symbole de la grande famille. Lukan ad yeǧǧ yiwen amur-is di txerrubt-nni, c'est qu'il yeǧǧa di teqbaylit-is, yeǧǧa di laṣel-is. Yahya, juste une petite chose. C'est bien de revenir à l'histoire. D lɛali-tt. Tfehmeḍ-iyi, d lɛali-tt, ma tebɣiḍ, c'est très enrichissant. Tfehmeḍ-iyi-d. D acu, nekkni aql-aɣ nettɛic dans la situation actuelle. On est dans la société n zik, tɛawed la société tura, tdéveloppi en quelque sorte, mais c'est dans quel sens i tdéveloppi? Plus normalement ad tili la technologie, plus ad tdéveloppi, plus ad nettemsefham, plus ad netteddu lwaḥid ar zdat. Sauf que ass-agi-nni aql-aɣ plus nettdéveloppi, plus nettstagni. Justement, Ma question, sans pour autant ad nuɣal ar lejdud-nneɣ, acuɣer ass-agi-nni la mentalité-nneɣ, elle stagne? Donc, ad ɣ-d-tefkeḍ kečč ṛṛay-ik, Ɛmiruc daɣen ad ɣ-d-yefk ṛṛay-is du côté daɣen-nni, le côté-ines netta. Ma tebɣiḍ ad izwir Ɛmiruc neɣ ad... Ruḥ a Yeḥya, ruḥ. Akken i wen-yehwa. Yeḥya, ma tsurfeḍ-iyi, voilà. Donc, nekkini, a Yeḥya, ma tsurfeḍ-iyi kan, ɣef wayagi, ma nezmer ad nessekru axxam, mi tprécisiḍ gar tacciwin, c'est-à-dire axxam traditionnel, mačči am tura, par exemple, ad tafeḍ yiwen yuɣ axxam, par exemple, mbeɛd ṭṭerf n lebḥer, ad t-isker et tout. Mi thedreḍ bien ɣef uxxam n lejdud, win qqaren ccɣel, tuɣa-d ɣer lḥerma, win c'est impossible ad t-tessekruḍ, tessawḍeḍ même. Si, si, llan lɛibad i yessekrin axxam n lejdud-nsen. Parce que axxam n lejdud, umi qqaren axxam aqdim, nutni ruḥen bnan axxam ajdid, axxam n aqdim, ssekran-t, umi asen-d-iggar kra. Au fait, ce que j'essaie d'expliquer, ça veut dire dans le village traditionnel, c'est que nous avons hérité des comportements qui ne sont pas convenables à cette société, ça veut dire moderne. Acimi? Ce qui est normal, Yeḥya, ilaq ad développer. C'est normal. Bien sûr, bien sûr. D acu bɣiɣ ad, ce que je voulais démontrer, ça veut dire pour les gens, tura akkagi, c'est que tous les comportements qu'on a hérités de l'extrémisme à l'autre, ça veut dire on l'a hérité dans la société traditionnelle. D acu kan, acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Le village kabyle, nniɣ-awen-d akken ibeddel, akken tbeddel lɛeqliya n yiwen umdan, i tbeddel lɛeqliya n ugraw. Yiwet akken tallit, tilawin, par exemple, ur ttruḥunt ara ar lakul, ur qqarent ara, ur tent-sɣaren ara. Mačči parce que ur ḥricent ara, ur tent-sɣaren ara parce qu'elles sont femmes. Akka? Ur tent-sɣaren ara parce que l'honneur du groupe, diɣen, lḥerma n tmeṭṭut, il fait partie de l'honneur du groupe. Akka? Donc, acu bɣiɣ ad kemmleɣ par rapport à temsalt-agi. Nous avons subi une mutation, un changement qui, ça veut dire, qui touche, ça veut dire, les fonds de la société. D acu kan, le changement-agi, tu vas pas le sentir, ça veut dire, akkagi kan. Ur d as-tettfiqiḍ ara. Acimi lɛibad, asmi kumaṣint tlawin timezwura, qqarent di tmurt n Leqbayel, balak di lgirra-nni, neɣ après les années 60, 70 ar taggara, ça commence à choquer certaines mentalités di tallit-nni, parce que il y avait vraiment l'extra traditionnel, l'extra, ça veut dire conservatisme traditionnel qui ne tolère rien. Yerna, comme nekkni, c'est une société regardante, elle ne tolère aucun comportement qui vient de la femme. Aucun comportement, ça veut dire inhabituel, notamment tameṭṭut. Acimi? Zwareɣ-d deg-s la segmentation. La segmentation-agi, ça veut dire parmi les critiques, c'est que une pensée collective, ça veut dire, c'est que nous ne laissons pas l'émergence d'une pensée individuelle. Ça veut dire l'individuel-agi, neɣ l'individu, ur tettaǧǧan ara, ur tettaǧǧa ara tmetti. Ce qu'exerce cette société sur l'individu, c'est un pouvoir de coercition. Timetti-agi ad testeɣlab ɣef imdanen, ur d ak-ttaǧǧaɣ ara ad txedmeḍ akken i k-yehwa. Donc, tu es soumis au contrôle social et systématique. Ça veut dire, selon l'âge et selon le sexe aussi. Ça veut dire, ma d argaz tameṭṭut. Atan, la répartition déjà arbitraire des rôles, ça veut dire les rôles-agi sont distribués, am akken d Rebbi kan i d aɣ-d-yefkan les rôles deg wasmi d-nruj. Ça veut dire, yerna ad ak-d-rnuɣ tayeḍ par rapport à l'habitus-agi social. L'habitus-agi social, il rejette la naissance de la progéniture féminine. Il rejette même la naissance du féminin. Ur d-tettlal ara tmeṭṭut. Ça veut dire l'inconscient collectif, awufan, ça veut dire dans l'inconscient collectif, ad qqaren, awufan d irgazen kan ad d-yettlalen. Parce que c'est une société masculine, en fait. Yeḥya, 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 leɛnaya-k, leɛnaya-k a Yeḥya. C'est un constat. Wagini, c'est un constat. Nenna-d les constats. Ala, ala, c'est un constat, Yeḥya. Tfehmeḍ-iyi-d? Zik-nni, zik-nni. Thedreḍ zik. Ass-agi-nni, nekk ma sɛiɣ taqcict neɣ sɛiɣ aqcic, nekk peu importe. Nekk l'essentiel ad yili en bonne santé. Xaṭi Yeḥya, semmeḥ-iyi leɛnaya-k. Un constat, c'est un constat. Vas-y, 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 vas-y. Qu'est-ce que j'ai avancé, ça veut dire par rapport à la société traditionnelle. Après, ad d-leḥqeɣ, ad d-leḥqeɣ d acu i ɣ-d-yessawḍen tura. Ad d-leḥqeɣ la société n tura. Ça veut dire ayɣer? Parce que quand on étudie un phénomène, ilaq ad d-nini d anda, d acu ixuṣṣen, ad d-nini d acu iṣeggmen. Donc le changement, amek i nebɣa ad yili. Donc ce que je te décris akkagi tura, c'est l'extra traditionnel. Ça veut dire l'extra-conservatisme traditionnel et religieux, bien sûr, sur pas mal de points. D acu kan, d acu kan, ma d-naweḍ ar wamek i tbeddel akked wamek i nebɣa ad tbeddel. Akka, est-ce que le changement-agi yella-d si lǧiha-nneɣ, neɣ nous avons subi, ça veut dire une acculturation, neɣ une déculturation, neɣ un déracinement, ça veut dire nuɣal, on a épousé d'autres cultures, ça veut dire nbeddel, c'est vrai, ça veut dire le changement est effectué effectivement. D ṣṣeḥ, yella di tmetti. D acu kan, amek i nbeddel? Amek i nbeddel? Est-ce que lukan nessexdem tamussni-inek, tamussni-inu, tamussni n wayeḍ, tamussni n widak yettɛicin di tmetti, est-ce que nezmer ad nelḥeq ad nbeddel, ad nili c'est un modèle, ad nili c'est un modèle de société, ça veut dire qui n'est pas forcément occidental, qui n'est pas forcément oriental, ad nili, ça veut dire d ayla-nneɣ, ad nili d ayla-nneɣ. Ça veut dire le souhait de, ça veut dire de chaque Aqbayli, de chaque Kabyle, neɣ de chaque les gens qui croient cette notion, eh ben, asirem-nneɣ ad nbeddel positivement ar kra n leḥwayeǧ, ça veut dire, c'est l'universalisme, bien sûr, imdanen semman-as balak l'occidentalisme, c'est pas forcément l'occidentalisme ne convient. Nekkini d acu i ttwaliɣ, les valeurs humaines. Les valeurs humaines sont universelles. Yeḥya, Yeḥya, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan. Imi ara d-tiniḍ, l'occidentalisme ne nous convient pas. On l'a pas choisi. Il nous a été imposé par la technologie qu'on a, i d-newwi di tmura nniḍen. Donc, ass-agi, c'est pour ça que d-nniɣ, le constat est fait. Tura, ce qui est plus important, a Yeḥya, c'est comment on peut s'en sortir. C'est ça la vraie question. Ala, ur nettḥir ara, teẓriḍ a Ṭariq, ça veut dire si nous avons un peu de patience, c'est que les solutions ne seront pas immédiates, ça veut dire parce qu'il s'agit d'une société qui change à une vitesse, ça veut dire 3 milliards kilomètres à l'heure. Ça veut dire ur tt-imaginiḍ ara, ça veut dire la vitesse du changement. C'est que d acu kan, chaque individu, il a sa touche. Ça veut dire que, par exemple, quand tu sensibilises, quand tu interviens, ça veut dire avec les thématiques que tu abordes, les gens, les acteurs qui font les lives, ça veut dire sur les médias, les réseaux, notamment TikTok, Facebook, YouTube, les médias officiels, non officiels. Donc, oui, ça veut dire ils vont provoquer un changement, ça veut dire d'une part et d'une autre, bien sûr. C'est pas forcément tout ce qui se passe. Entre parenthèses, entre parenthèses, ce sont les réseaux sociaux qui vont changer les choses. Nekkini, je pense que ce sont les réseaux sociaux qui nous ont poussés à la dérive. En fait, changement, a Ṭariq, ça veut dire, ma nniɣ-d dérive, ça veut dire, c'est un terme ur d-ittazg ara di tussna. Di tussna ur d-ittazg ara. Ça veut dire, ad k-d-iniɣ amek ur d-ittazg ara di tussna. Quand tenniḍ-iyi-d, par exemple, ara ɣ-d-yawin dans le futur, oui. Mais tenniḍ, par exemple, dans le passé, ur ɣ-d-yewwi ara, neṭṭalay tura, par exemple, les réseaux sociaux, ass-agi-nni, la culture-nneɣ ur tdéveloppe ara à travers les réseaux sociaux. Am wakka ɣelṭeɣ, init-iyi-d tɣelṭeḍ. C'est une image, en fait, c'est une image d'une industrie culturelle qu'on véhicule sur les réseaux. C'est notre image. Ça veut dire, nekkini, ce que je vois sur les réseaux, c'est l'image des Kabyles. Qu'est-ce que vous attendez d'une société anda la mort est certifiée? Ad tenɣeḍ, par exemple, une femme certifiée, ad tenɣeḍ, ad tewteḍ amdan, c'est certifié, acḥal msakit, ama d teḥdayin, ama d ilmeẓyen, acḥal n yemɣaren yettwaɛeǧben di tmetti n Leqbayel, yerna c'est certifié. C'est une société, ça veut dire, qui certifie cette violence parce que nous, amek ad d-iniɣ, nlul-d yis. Ça veut dire, en fait, c'est, teẓriḍ d acu i bɣiɣ ad sen-sfehmeɣ i Leqbayel, c'est que la violence-agi, les racines-ines, ils sont culturels. Ça veut dire, ad k-d-iniɣ ayɣer. Est-ce qu'il y a wasmi tesliḍ awal leḥmala, ça veut dire di la société traditionnelle? Est-ce qu'il y a wasmi tesliḍ, par exemple? Yeḥya, Yeḥya, leɛnaya-k. Encore une autre fois, ad ak-d-iniɣ, tixer-aɣ i les constats. Nekkni nebɣa ad neddu. Ma question était très simple, Yeḥya. Nniɣ-ak-d, comment se fait-il que aql-aɣ en 2022 ur nettemsefham ara? Ur ttuɣal ara le passé. Le passé, c'est un constat. Le passé, c'est notre passé. Tixer-as deffir. A Ṭariq, a Ṭariq, c'est bien. C'est comme, ẓriɣ i d-teqqareḍ, c'est comme tu as une tumeur, ad terreḍ iman-ik ur tuḍineḍ ara. Akka, il faut, ẓriɣ ad k-d-iniɣ. Nekkini l'option d acu-tt? Je sais que ça veut dire les gens sont impatients par rapport à l'analyse, neɣ au raisonnement. D acu kan? Il faut vraiment détecter toutes les tumeurs possibles parce que... A Yeḥya, a Yeḥya, a Yeḥya, leɛnaya-k, ça fait depuis 60 ders-agi-nni i nxeddem les constats. Tixer-aɣ tura les constats, a Yeḥya. Tixer-aɣ tura la tumeur, la tumeur neẓra-tt. La tumeur neẓra ansa ɣ-d-tekka. Tura tixer-aɣ i la tumeur-agi, nruḥ ad nqerreb ar zdat. C'est ça, ass-agi, le sujet du débat, ass-agi-nni, atan Ɛmiruc seg ṣṣbeḥ ihedder-d f la positivité, ihedder-d f tazekka, ur d-ihedder ara f yiḍelli. Kečč daɣen, essaye de faire autant. Ẓriḍ d acu bɣiɣ ad k-démontriɣ, Ṭariq? Ce que j'essaie de démontrer, c'est que les conflits qu'on vit tura akkagi, ils sont un héritage culturel. Je sais, j'ai compris, je ne suis pas bête, a Yeḥya, je ne suis pas bête. Nniɣ-ak, c'est un constat. Neẓra, lejdud-nneɣ, ils ont fait des erreurs, neẓra leḥwayeǧ i ɣ-ixedmen, wagi neɛlem merra tisent, a Yeḥya. Mačči par rapport aux erreurs. Mačči par rapport aux erreurs. A Ṭariq, en fait, je termine le raisonnement, bac ad, en fait, balak les auditeurs, llan wid, balak qui sont, balak curieux de savoir peut-être le mot de la fin de, ça veut dire du raisonnement. C'est que, en fait, ma nebɣa ad d-naf, ça veut dire un consensus di tmetti n Leqbayel, neɣ di les couches-agi de la société. C'est que, tamezwarut, la première étape, c'est déjà lancer des débats dans ce sens, et verser dans l'acceptation. Parce que, ayen akk i d-nniɣ abrid-agi iɛeddan, di la première partie, c'est que di tmetti traditionnelle ur nemyeqbal ara. Tura, il faut chercher des mécanismes de solidarité en dehors, tin akken i lmut, neɣ aṭṭan, neɣ lɣalabat, neɣ times ar taggara. Acimi mačči tizi n littseɛ kan, acimi ur nettemyagar ara di tizi n littseɛ? Par exemple, ad ak-d-fkeɣ amedya, balak je termine par, bac ad d-ikemmel gma-tneɣ Ɛmiruc. Ad k-d-iniɣ acḥal imuḍan i ttilin yal aseggas, acḥal imuḍan umi nettkutizi, par exemple, idrimen bac ad ṣwanyin di lɣerba. Acḥal imuḍan? Mačči d yiwen. Je ne sais pas, c'est des centaines, c'est des centaines. Imagine un moment, lukan ad neqqim akkagi, nefreḥ akk akkagi, on va chercher une solution, on va construire un hôpital di tmurt n Leqbayel anda imuḍan-nneɣ ad ṣwanyin yerna kul yiwen ifreḥ akked gma-s. Est-ce que c'est la meilleure solution ou pas? Bien sûr, wagi nniɣ-t-id, wagi nniɣ-t-id, et wagi nniɣ-t-id à plusieurs reprises, justement, le but live n wass-agi, c'est ça. Donc, exactement. Donc, tendre, justement, imdanen, il faut leur tendre la main, c'est que les mécanismes de solidarité, chacun de nous possède, ça veut dire des qualités humaines que peut-être anda nniḍen ur nettafeḍ ara, Leqbayel llan sɛan les qualités humaines. Ça veut dire, les qualités-agi humaines, d acu kan ilaq ad sent-teṭṭef afus. D acu i ilaqen, comment rassembler toutes ces qualités humaines, ça veut dire, il faut trouver des formules swayes amdan akked wayeḍ, même si on est différent de pensée, même si la divergence par rapport à pas mal de points, mais nous avons intérêt à fonder cette, ça veut dire cette société. Ça veut dire, xaṭer le changement, s'il est effectué, ça veut dire en faveur, à ma faveur, à ta faveur, en faveur de tous les individus qui vivent dans la même cité. Akka? Voilà, je termine dagi, atan gma-tneɣ Ɛmiruc, ma yella wacu ad d-yerr. Voilà. Cad Ɛmiruc. Juste, entre parenthèses, avant ad yehder Ɛmiruc, juste ad nkemmel, justement, ma tebɣiḍ ad nehder cwiya f le passé, mais ur nhedder ara f la mentalité, ad nhedder f les plantes, f ttjur, akk, et cetera. Donc, sɛeddiɣ juste un message i taddart-iw anida atan deg Iɣban. Tekker tmes mliḥ, mliḥ akya. Donc, wid i izemren ad iruḥen ad iɛiwen ad ssensen, ilaq ad tḥadrem iman-nwen di tmurt. Yella yiwen umi qqaren Papillon Couture, iceyyeɛ-iyi-d un message, ini-d leɛnaya-k, ceyyeɛ-d, sɛeddi un message-agi qui est très important. Iceyyeɛ-iyi-d même des photos, anida rɣant tzemrin, rɣant tineqlin, kullec yerɣa, à part akermus. Akermus ur yerɣi ara, iqqim-d, yerɣa kullec autour, akermus ur yerɣi ara. Donc, ass-agi-nni, yenna-yak nezmer, par exemple, yiwet s yiwet, xedmeɣ-awen-d la publication tikkelt iɛeddan, anida akermus yesɛa aṭas les bienfaits médicinaux, ça veut dire ayen yeɛnan ddwawi, anida zzit-nni n yeɣsan n tkermust, ixeddem arma 22 melyun i litra di tmurt. Donc, ass-agi-nni, akermus-agi, nezmer ad ninvesti deg-s quelque chose i yettemɣayen weḥd-s, nezmer ad nexdem les frontières, amek i s-qqaren les frontières-nni s teqbaylit, teɛreq-iyi yisem-is les frontières. Ẓrubat. Voilà, iḥdiden neɣ ẓrubat. Ad nexdem, voilà, iḥdiden neɣ nexdem ẓrubat. Amek i s-qqaren i lmulukat-nneɣ s ikermus-agi. Akermus-agi d wagi ara yefrinin, par exemple, times i d-yettekkaren di tmurt. Voilà, tanemmirt-nwen. Ɛmiruc, d acu ma d-tiniḍ? Ad kemmleɣ kan deg wayagi d-nniɣ, akka, bon, yeɛni, voilà, une pensée vraiment, voilà, wigi i yettḥaraben akkagi, amek i s-qqaren times-agi et tout. Mais tella yiwet lḥaǧa kan akkagi a Ṭariq. Qqaren-ak d ccetwa, d ccetwa i yettxemmimen i unebdu, d anebdu i yettxemmimen i ccetwa. Yecbeḥ Rebbi amek i s-qqaren, times-agi, nɛac-itt i yindi. Acuɣer ur nqelleb ara des solutions di ccetwa? C'est pas question, on est là pour cotiser, on est là pour aider, il y a aucun souci, il y a aucun problème. Mais acuɣer, par exemple, tɛedda fell-aneɣ, acuɣer ur yettili ara le groupe-agi-ni, yal le village, yal la wilaya, fken yiwen, sin, 10, voilà, ta d ayen ɣ-iḍran, timesgiyin di ttuci akk la Kabylie, voilà, d acu ara d-inim, d acu les propositions ara d-nefk, d acu, sinon, aseggas-agi, qabil, yeɛni, dik balak ad d-uɣal, atan kulci yerɣa. Ɛmiruc, isemmeḥ-iyi kan ad k-tt-gezmeɣ, justement, tu as soulevé quelque chose qui est vraiment très, très important, c'est que times-agi-ni mačči n yiḍelli. Ça fait des années et des années tekker tmes, et chaque fois lɣaci ttekkaren-d juste mec ara tkumaṣi tekker tmes. Tusemma, imi ara tɛeddi tmes ad d-yaweḍ ccetwa, yiwen ur d-ihedder, kul yiwen yecɣel d ccɣel-is, kul yiwen d acu i ixeddem. Mais mi ara d-yaweḍ ṣṣif, ẓran, ɛelmen belli tella tmes-agi-ni, mais jamais ur d-ihedder. Ḥaca ma tekker, après ad qqaren, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Tagi d ak-d-iniɣ, la solidarité en cas twaɣit. Mi tella kan twaɣit, i nettili solidaire. Nniɣ-as acimi par contre, acimi par contre, ur d-nesker ara des mécanismes de solidarité, même si, nniɣ-awen-d yiwet lḥaǧa, même si les ancêtres mxalafen, même si tistiwin mxalafent, même si, mais nous avons un intérêt en commun. D acu l'intérêt en commun? C'est vivre dans la même cité. Ça veut dire, ass-agi la même cité-agi deg wayen nettɛici, même si mkul yiwen deg-neɣ anda yettɛici, mais nous avons l'esprit-nni, ça veut dire de la citoyenneté. Ça veut dire la citoyenneté, c'est que les devoirs ara tesɛuḍ envers anda akken i tzedɣeḍ, ilaq ad ilin kter n les droits. Ur tessutureḍ ara di tmetti ad ak-d-tefk, keččini yuɣ lḥal ur s-tefkiḍ ara. Wamma par rapport ar tmes-agi, acḥal iberdan, des campagnes de sensibilisation déjà avant times-agi, ça fait 3 ans de ça, ça fait 3 ans, 4 ans de ça, que nous lançons des, ça veut dire des appels de solidarité déjà. Amek ara tleqmeḍ ttejra, amek ara tfarseḍ ayla-k, même sur le plan traditionnel, je vous cite balak un événement qui est respecté traditionnellement, les gens ignorent l'importance-ines. Lemɛinṣla a Ṭariq. Teqqarem akk lemɛinṣla. Lemɛinṣla, imagine, lemɛinṣla, c'est le jour, deg wasmi akken i tt-serɣen, isem-is Dihya, asmi akken i tt-serɣen, d acu kan xeddmen Leqbayel zik? Xeddmen une tradition ay ack-itt. D acu-tt? C'est que ttruɣen akk lɛecba n tmazirt, par exemple, ad truḥeḍ ad tfarseḍ akk tamazirt-ik, ayen akk, ça veut dire, leḥcic-nni akk aquran, ad tekkseḍ akk anajel-nni akk autour, ad t-tesserɣeḍ. Ad t-tesserɣeḍ bac ma tekker-d tmes di tmazirt nniḍen, mi d-tewweḍ ar tmazirt-ik ur d-tettaweḍ ara, ur k-tettett ara axxam-ik. Akka, nekkni dans la tradition, jamais d-nufa afrag-nneɣ ur icri wara. Neɣ ad tafeḍ, ça veut dire tura lwerd, imagine, il y a des gens qui abandonnent des bâtisses, deuxième étage, troisième étage, ad tafeḍ yuli-t unajel. Yuli-t unajel arma troisième étage. Est-ce que vous trouvez normal? Akka, est-ce que vous trouvez normal keččini troisième étage, ur tezmireḍ ad tesɛuḍ une citerne d'eau, ur tezmireḍ ad tesɛuḍ une citerne n waman? Akka. Donc, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ? C'est que nous avons tous les moyens possibles pour réagir en cas, ça veut dire déjà, mi nefreḥ déjà. Yyaw ad d-naf des solutions, mi nefreḥ. Mi nefreḥ ad d-naf des solutions. Akka, ad awen-d-fkeɣ amedya, les volontariats, par exemple, au sein des villages kabyles, d lḥaǧa yessefraḥen mliḥ, mliḥ. D acu kan, neḥwaǧ des, ça veut dire de nouvelles idées, de nouvelles visions. Mačči d tiregwa-nni kan, on va, ad nesqiṭṭiɛ kan i tregwa depuis 62 ar ass-agi, la tiregwa kan i nxeddem. Ilaq ass-agi, on va trouver des solutions parce que nesɛa le bassin méditerranéen est plus exposé, par exemple, les feux de forêt-agi, les séismes-agi. Est-ce que nous sommes prêts à affronter, ça veut dire, un séisme, par exemple, en cas de séisme? Est-ce que nesɛa des modalités, amek ara nattaki, ça veut dire, en cas teḍra-d twaɣit, un séisme, par exemple, zznezla, ur ɛniɣ wigi d-isellen, akka, neɣ times, neɣ un déluge, on sait jamais, akka, une catastrophe, ça peut arriver, ça veut dire à n'importe qui. Est-ce que nxemmem diɣen i la faune neɣ la flore? La faune-agi neɣ iɣersiwen. Est-ce que nettxemmim i iɣersiwen? Mi ara tḍeggreḍ keččini ddexxan, ad tkeyyfeḍ ddexxan, ad tḍeggreḍ i tmazirt, ad tekker tmes. Est-ce que txemmeḍ i umdan déjà? Est-ce que, par exemple, keččini, quand tu prends une bière, ad tt-tḍeggreḍ quelque part? Est-ce que keččini, mi ara tinateḍ, neɣ ma teddmeḍ, zik-nni, xeddmen, amek i s-qqaren, les sacs poubelles, neɣ inat-nni la poubelle, eh ben, ad tafeḍ imdanen ad ttawin-d la poubelle melmi ur ilaq ara. Akka, ad d-yawi la poubelle i le jour de la semaine. Teẓram belli akamyun n rrbu, neɣ rrbu-nni, ttawin-t-id deg yiwen wass, ur nezmir ara ad d-naf melmi i ilaq ad nsawi rrbu ɣer la place publique bac ad t-awin. Nekkni xaṭi. Nekkni ad tlansi, juste ad tserseḍ abelyu-nni, ad tafeḍ s kra n win, même ur idisidi ad iḍegger rrbu, ad ak-d-iččar akamyun-nni, ça veut dire di tlemmast n wass. Am dagi tura, par exemple, par rapport à les projets-agi de proximité, par exemple, nesɛa une journée deg wayeg tu n'as pas le droit ad d-tessufɣeḍ rrbu-inek ar berra. Tesɛiḍ la journée spéciale, ad d-tessufɣeḍ rrbu-inek melmi kan i ilaq. Ur t-id-tessufuɣeḍ ara ad t-ttwalin medden. Dagi, il faut réfléchir la cité. C'est pas uniquement deg uxxam-ik, tebɣiḍ ad tnitwayeḍ deg uxxam-ik, mais ilaq ad txemmeḍ i wayeḍ. Ilaq ad teẓreḍ belli zubyan ad d-tserseḍ ar berra, neɣ rrbu-nni ad d-tserseḍ ar berra, akka, ad iǧini wayeḍ. Donc, réfléchissons, akken i d-tebdiḍ di teqsiṭ n Ṭariq, réfléchissons un petit peu l'autre. Xemmem i wayeḍ. Xemmem ayen akken ad s-txemmeḍ i wayeḍ. Même si je sais que c'est ta liberté individuelle, mais ta liberté me touche a winnat. Ta liberté, ça veut dire tewwet-iyi ar usyax. Akka, ta liberté tessaweḍ anda tpulwi tmurt n Leqbayel. Akka neɣ xaṭi? Yeḥya, juste ad s-nerr awal i Ɛmiruc, tanemmirt-ik. Tu as cité beaucoup de points, justement, d wigini i yellan très important, bac ad ten-id-yini yiwen, bac ad ihder yiwen fell-asen. Tella yiwet lḥaǧa kan, wid i yebɣan ad d-alin, il y a d'autres lives ara nexdem akka d asawen, parce que on a décidé ad nexdem, ad neffeɣ ciṭuḥ di les lives traditionnels, anda ara nhedder juste f ayen iɛeddan, ur nhedder ara f les constats, ad nhedder f ayen ara d-yilin azekka. Donc, juste une petite chose, a Ɛmiruc, akken i wen-d-nniɣ, ilaq ssaɛa u nneṣ neɣ quelque chose comme ça, aql-aɣ nɛedda i ssaɛa u nneṣ-nni, parce que nekkni d ixeddamen azekka et tout ça. Donc, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ, a Ɛmiruc, par rapport ar wayen i d-yenna gma-tneɣ Yeḥya? Yehdur. Yehdur, yehdur lɛali. Mais deffir lehdur, yeḥtaz l'action. Ur zmireḍ ara, nekkini akkagini, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i win i yellan deg tmurt, yaqwa-ya, yaqwa-ya, yaqwa-ya. Zemreɣ, par contre, ad s-iniɣ, ax, xemmaya, xemmaya, xemmaya. Ur tezmireḍ ara, par exemple, parce que ẓran akk, ẓran akk belli k-ilaq way, ulac akk win ara d-teṭṭfeḍ, par exemple, ad k-yini, ur ixuṣṣ ara way, ixuṣṣ ara way, ixuṣṣ ara, ixuṣṣ, ẓran-t, ula d nutni ẓran-t. Mais par contre, exactement. Timecka, par exemple, une association dagini, chaque village yesɛa une association, par exemple, txedmeḍ, par exemple, tjemɛeḍ-d, ad sen-tiniḍ, ax, réalisit-d apruji-yagini. Imir-nni, ma ur t-xdimen ara, d nutni i iḍeymen. Mais timecka ara tafeḍ yiwen, yenna-t-id seg lina Yeḥya, ad tafeḍ, par exemple, sɛan une famille de cinq, de six, yerna tamɛict ɣlayet, amek ara s-tiniḍ kan, xedmet, xedmet, yaqwa-ya, yaqwa-ya, yaqwa-ya. C'est vrai, ilaq wannect-nni merra. Thedrem-d seg lina. Entre parenthèses, Ɛmiruc, Ɛmiruc, smaḥ-iyi kan, ad k-gezmeɣ awal si lɛezza, wagi d-tenniḍ akka, d lḥaǧa lɛali. Yenna-t-id Yeḥya zgelli, une famille nombreuse, anida ur sɛin ara amek ara s-tiniḍ xedmet. Juste ad k-d-iniɣ lḥaǧa, Ɛmiruc. Ass-agi-ni, ass-a, au jour d'aujourd'hui, nekkni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, peut-être, yella wid i d-ixeddmen des lives sur la positivité. Nekkni, c'est, ur neǧwi ara. Tura, dorénavant, ad k-fkeɣ juste un petit exemple simple. Ini-k, quelqu'un que je connais a installé une pompe et une bâche à eau et un bassin, ils sont, enfin, acu yebɣa ad d-yini, yebɣa ad d-yini belli ixdem une citerne, anida ixdem-as atiyun d la pompe sufella lqermud-is. Anida ad icɛel la pompe-nni, mecka ara tekker tmes, par exemple, ad icɛel la pompe-nni, atiyun-nni d-ixemmem ccɣel am akken d lgari d-ikkaten. Ça veut dire times-nni ad tesserɣ akk tout autour, mais axxam-is ur yettwasttuci ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, tagini, c'est une très bonne idée. Juste ad uɣaleɣ ɣer wagi yellan akka pauvre, les pauvres malheureux, Yeḥya yenna-t-id zgelli. Yenna-yak belli aṭas n lɛibad i yeǧǧan tizemmar-nsen, i yeǧǧan tineqlin-nsen, i yeǧǧan leqwaɛi-nsen. Eh ben, lɛebd-nni i yeǧǧan lqaɛa-s, yezmer ad tt-yefk i winna ur nesɛi ara akkenni, u ad ixdem ciṭuḥ n tfellaḥt. Neẓra deg tmurt, par exemple, lɛibad xeddmen tibḥirin, ttruḥun znuzuyen deg imarciyen. Et donc, il y a toujours une solution à un problème. Nekkni dagi ass-a, on est là justement pour apporter des solutions à des problèmes. Am wagi i ɣ-d-ifkan akkagini, am wagi i ɣ-d-ifkan akkagi, par exemple, la solution-agi, c'est une très bonne solution. Lukan lɛibad merra i izemren ad xedmen. Ad k-d-rnuɣ yiwet nniḍen daɣen, après ad k-d-rreɣ la parole, a Ɛmiruc, semmeḥ-iyi. Anida deg tmurt, nekkni d acu i nxeddem? Nekkni nbennu deg yexxamen d asawen, l'étage, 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 bac ad d-yif di taddart, c'est le seul i yesɛan axxam meqqer. Alors que ttun yiwet lḥaǧa i yellan, c'est la base, c'est la cave. La cave, ma yella kra i yeḍran, ad tkecmeḍ à la cave, ad truḥeḍ ad teffreḍ dinna. Alors jamais ad tafeḍ aqbayli ayen ara ixdem la cave-nni, ad t-id-yernu d l'étage bac ad t-id-walin medden. Semmeḥ-iyi ad ten-ssegzmeɣ, kemmel-d, a Ɛmiruc. Axaṭer akka gar yiwen le point, akka vite fait, txemmem-t-id seg yina, c'est très, très intéressant. Thedrem-d ɣef yina, yehder-d Yeḥya ɣef yiwet lḥaǧa, le changement de la société. Ad nuɣal cwiya ar wina, le sujet n wass-agi, changement de la société. U yeqqar-d daɣen le changement de la génération. La génération tura akked la génération-agi i d-nehder, akka i d-nehder seg yina Yeḥya, c'est complètement différent. La génération-agi n tura, atan la génération TikTok et tout. Zik, par exemple, bac ad s-tiniḍ i tin tḥemmleḍ, ma chérie, tezmireḍ ara même pas ad t-id-tessufɣeḍ wayagi. Tura, gar-asen, par exemple, merci ma chérie, ça va ma chérie et tout. D la génération, tezmireḍ ara ad ten-tbeddleḍ. Lɣayeb, akkagi i tga. Tuɣal d rwina, amek i teqqar, les réseaux sociaux, nekki, c'est impossible ad as-iniɣ i walbeɛḍ, par exemple, ad afeɣ yehder ɣef n'importe quoi, ad as-sxeṣreɣ, neɣ ad as-sxeṣreɣ yahdur, neɣ akin, neɣ akin. Il suffit de zapper le live. Timecka tafeḍ yiwen, par exemple, sur TikTok, ẓriɣ yiwet tikkelt, tekker, c'est une guerre, fi ḥaǧa de rien du tout, tiqbayliyin ceṭṭḥent deg wina di TikTok et tout. D acu i tzemreḍ ad ak-d-yefk win yessnen kan ccḍeḥ? Nekkini yessufeɣ-iyi di le sport-agi-ni, ulac d acu ara k-d-fkeɣ. Timecka tafeḍ yiwen, ayen i yessen kan d ccḍeḥ. Encourage-it, ma tebɣiḍ ad t-encourager, encourage-it, sinon il faut le zapper, il faut pas le critiquer parce que d ayen i yessen. D ayen i yessen. Tura, ad d-uɣaleɣ ɣer wina, amek i s-qqaren ɣef le sport, amek i développer, amek i la personnalité n bnadem. Nehḍer-d seg lina ɣef la croissance physique et mentale. La croissance physique et mentale. Nehḍer-d ɣef la créativité. Tura ad nehḍer ɣef yiwet lḥaǧa diɣen, les émotions. Amek i yettɛawan winat, le sport ad iɛawen aynat, amek i s-qqaren, bnadem. Tura, la dernière fois, llant snat, amek i s-qqaren, wid ixedmen akken les jeux, ẓriɣ acu akken ixedmen akken deg wina di Lezzayer. Llant snat n Bgayet, wwint-d amek akken, le karaté xedment waqila, wwint-d des médailles et tout. Tura tidak, kun ad as-thedreḍ, ad tafeḍ ur sɛint ara la mentalité d'une fille de 16 ans à de 17 ans. Ad tehḍeṛ yid-s, ad tafeḍ vraiment elle est mûre, on dirait c'est une femme en quelque sorte. Dagi kan ad teẓreḍ amek i yettṛebbi, amek i s-qqaren le sport-agi, yettṛebbi vraiment la personnalité n bnadem. Ur d-nehḍer ara diɣen ɣef finat yettɛawan, amek i s-qqaren le sport-agi, yettɛawan finat le stress, yettɛawan la colère diɣen atik, ma tafeḍ yiwen énervé, ma tafeḍ yiwen ad iruḥ ad ixdem une séance de sport, atan tura yufa-d le yoga, yufa-d le stretching, yufa-d aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. En plus, nekkni lukan s-nefka vraiment ayen l'importance i winat amek i s-qqaren le sport-agi-ni, idurar-nni nesɛa yakkenni, ay ukan dagi di Fransa i sɛan, ad tafeḍ Iṛumiyen akk di tqucac, deg winat, di tqucac, amek i s-qqaren, idurar ara xedmen ayen amek i s-qqaren le sport. Wagi heddreɣ-d beaucoup plus ɣef uqcic amecṭuḥ. Aqcic amecṭuḥ, timecka ad t-id-rebbiḍ, le sport-agi ad t-iɛiwen, d aqcic-nni amecṭuḥ ara k-iɛawden la société. D aqcic-nni amecṭuḥ ara yedéveloppin la société. Entre parenthèses, entre parenthèses, wara s-isḥefḍen i uqcic-nni amecṭuḥ ara yedéveloppi la société. Ce qui veut dire, d ameqqran-nni ara s-isḥefḍen i umecṭuḥ-nni, donc ilaq ad iɛiwed qbel umeqqran-nni la mentalité, bac ad s-yefk une mentalité positive i uqcic-nni, bac ad d-ichanger la société. Tout à fait d'accord yid-k, parce que lukan ad uɣaleɣ nekkini ad k-d-hedreɣ ass-n fell-aɣ d amecṭuḥ, ad ẓreɣ ccix-inu n lakuy, ccix-inu n lakuy yesɣarayen, ad t-ẓreɣ ad rewyeɣ. Ccix-nni ixeddmen akken le sport, ad ssarameɣ akk fell-asen, ad t-ẓreɣ ad rewyeɣ. Mačči d lxuf, mi ikeččem-d diɣen atik le respect i s-nettak i ccix-nni diɣen atik. Après, tura ur d-neqqar ara ulac wid ara yesḥefḍen, ad llan, sûrement llan. Nekkini personnellement, timecka ara xedmeɣ akkagi live ɣef le sport et tout, nehder-d merra ɣef wayagi, nehder merra ɣef wannect-agi, xedmeɣ même des séances de sport et tout, mais voilà, nekk mačči d lɛebd i yettdécouragiyen, ad xedmeɣ ad d-ittabaɛ yiwen, sin, tlata, sin, au contraire. Voilà. Ẓer Yeḥya ma yella ki yezmer ad d-yini bac ma développer. En fait, Au fait, teẓriḍ, nekkini, pour être positif par rapport à le sport et tout, nekkini, ben, ad teṭṭfeḍ, par exemple, ṣḥab la Vallée, la Vallée n la Soummam. La Vallée-agi rɣan, j'espère, ça veut dire, j'espère ad selken imdanen. Sincèrement, toutes mes pensées à tous les citoyens i di la Vallée quand même. Eh ben, ad twaliḍ le sport-agi féminin cultivé dinna. Ad twaliḍ, par exemple, la région Friḥa diɣen. Exactement. Eh ben, le sport-agi, yiwet la famille, pratiquement, ce sont des sportifs akken ma llan. Culturellement, ils sont sportifs. Ça veut dire, il faut cultiver cette culture d'être sportif. C'est pas uniquement d'être physiquement costaud, neɣ ayen et tout. En fait, c'est l'hygiène de vie déjà. Et puis, c'est comme discipline. C'est comme les Vietnamiens, les Chinois, les Japonais, comment ils véhiculent les arts martiaux, toutes les disciplines confondues. Nekkni, malheureusement, les sports qu'on faisait di tmurt n Leqbayel, c'est des sports déjà i irennun lhemm i twaɣit, i irennun lhemm i twaɣit. Acimi? Parce que quand tu, ça veut dire, mi ara teẓreḍ keččini un joueur de football, il est payé, ça veut dire 100 000 fois le SMIC d'un travailleur, neɣ d'un enseignant, 100 000 fois, ça veut dire plus un enseignant universitaire. Donc, dagi ad tfiqeḍ belli ur nesɛi ara l'intérêt pour former des sportifs. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Ma tafeḍ yiwen amcawci, il est payé à 400 millions, 500 millions, à part tafeḍ ccix n lakul neɣ yiwen ixeddem, c'est un moniteur de sport, neɣ ça veut dire, c'est un moniteur les arts martiaux, il est payé balak à 10 000 dinars, isem-is, 50 000 dinars, neɣ acu. Dagi, quand même, il faut revoir, ça veut dire, le système-agi déjà. Dagi d tamezwarut. Smeḥ-iyi, a Yeḥya, kan, juste avant nqerreb le système nniḍen. Tella yiwet lḥaǧa anida netta-yi-tt à chaque fois, ur ẓriɣ ara acuɣer. Des associations qui sont financées par les États. Tfehmeḍ-iyi-d? Dagi, par exemple, di Fransa. Aql-aɣ nettɛic di l'Europe, kečč tettɛic di Marikan, Ɛmiruc yettɛic di Fransa. Aql-aɣ ur d-nettawi ara, bien sûr, le système dagi ar tmurt, bien sûr. Sauf que ass-agi nettwali concrètement belli deg tmurt llant des associations anida xeddment, ttawin-d, par exemple, les histoires, soit d imɛellmen di tmurt i ten-yettɛawanen, soit d lḥukuma, peu importe. L'essentiel, c'est que ggaren-d iṣurdiyen. S iṣurdiyen-nni, ça allège, ça veut dire, lɛebd-nni iruḥen akken ad ixdem le sport, par exemple, ur yettxelliṣ ara 100 000, ad ixelleṣ, par exemple, 50 000. Tfehmeḍ-iyi-d? En fait, c'est pour ça que d-nniɣ tura, le but du live n wass-agi-nni, a gma-tneɣ Yeḥya, En fait, la politique de l'État vis-à-vis les sports-agi, c'est gagner la paix sociale, c'est pas plus que ça. Ad ak-d-iniɣ aya. Nekkini, j'ai discuté avec les élus, l'APW n Tizi Ouzou, ça veut dire, akk les subventions i d-iruḥen par rapport à subventionner les sports collectifs neɣ individuels et tout, ttruḥun kan à la JSK. Uniquement la JSK. D'accord? Donc, wagi Yeḥya, leɛnaya-k, leɛnaya-k, Yeḥya, leɛnaya-k, Yeḥya, leɛnaya-k. Keččini tessneḍ, ḥsi, a Yeḥya, leɛnaya-k, d acu? Keččini tessneḍ juste tagi, ttalḥaq li la JSK. Nekk i ssneɣ des associations, par exemple, le hand, deg Uẓar Ameqqran, i t-yettfinansiyen d amɛellem. Certainement. Ils ont pas besoin. Ils ont pas besoin. Ils ont pas besoin. Non, ur ak-d-nniɣ ara, ak-qqareɣ la politique de l'État vis-à-vis le sport. Le sport-agi, c'est à gagner la paix sociale. Ça veut dire la vision de l'État par rapport à le sport. Mais nekkni, la vision-nneɣ, c'est tout à fait différente. Ça veut dire comme discipline, je peux l'encourager même au niveau du village. Je peux encourager même des disciplines interquartiers, intervillage, inter ar taggara. C'est très bien. D'accord? C'est très bien comme discipline. Mais d acu kan, tamurt, par rapport ar temsal-agi, nniɣ-ak la vision vraiment est minime. Mais je passe par rapport à ça. Je voulais citer quelques exemples, ça veut dire positivement. Je voulais citer, ça veut dire le village, par exemple, Hora, qui ont construit une unité de santé, le comité de village, le village n Hora, isem-is Aḥriq, le village Aḥriq. Le village Aḥriq di Buzgan, xedment une unité de santé, tilawin décident ad xedment une unité de santé, xedment-tt. Taɣawsa nniḍen, aṭas n les jeunes i d-yetteffɣen, ama c'est des hydro, ama les gens, c'est des agronomes, ama ça veut dire c'est des ingénieurs qui ont fait le triage, les déchets. Di tmurt n Leqbayel, notamment, il y avait une femme di Buzgan. Il y avait un village di Buzgan, et ben, xedmen un système comment trier les déchets-agi kulli. Xedmen des usines de fabrication. Nekkini ẓriɣ yiwen ar ɣur-neɣ, c'est un universitaire, xedmen associé avec une étudiante, étudiant, étudiante, associé xedmen l'usine n terɣulin. terɣujin yerna d nutni i tent-iteẓẓun. Uɣalen znuzun ar tmura nniḍen. Bac ad twalim à peu près. D acu kan? Tout projet est basé sur la pensée humaine. Ça veut dire, ma d agla ur nvaloriser ara la pensée humaine, les études universitaires, au point imdanen uɣalen diabolisent les études. Uɣalen imdanen ak qqaren bac plus 5 neɣ bac plus 4. Uɣalen am akken d lɛib. Ay atmaten, les études, ils apportent un changement. Mebla leqraya, mebla lefhama, mebla l'instruction, ulac d acu ad d-yilin di tmetti. Nniɣ-awen-d, aṭas les villages aussi. Ad truḥeḍ ar Bubhir Musani s lejlaǧ, ǧir. Ad truḥeḍ ar Mɛetqa, ad tafeḍ afexxar. Ad truḥeḍ ar Ǧemɛa n Sariǧ, ad tafeḍ la source d'eau. Aman, aman. Ad truḥeḍ ar At Hicem, ad tafeḍ le tapis. Ad truḥeḍ isem-is ar winat, ad tafeḍ At Xir, ad tafeḍ afexxar diɣen. Akka. Donc, aṭas n leḥwayeǧ swayes nmussen, il faut les promouvoir. Qui vont les promouvoir? C'est nous, c'est vous, c'est nous, ça veut dire l'ensemble, ça veut dire nekkni. C'est que ilaq, les gens vont sentir la responsabilité de chacun qui parle. Akka, chacun de nous, ilaq ad ifiq s la responsabilité, c'est d'ailleurs Ṭariq tura. Il a fait un live, une thématique pareille, il est responsable. Il faut sentir cette responsabilité. Aussi, diɣen, pour être positif, sincèrement, nous pouvons faire ayen akk i nebɣa ad t-nexdem. Acimi? Parce que il faut compter juste sur le potentiel humain. Ur nettxemmim ara le matériel uqbel ad nxemmem la pensée humaine. Ad nxemmem, ça veut dire, le vécu n wemdan. Ur ttruḥeɣ ara ar yiwen ad t-massakriɣ, zdat ad t-dénigriɣ, as-iniɣ kečč ur tessineḍ ara, ur tefhimeḍ ara, kečč d yir lɛebd et tout. Ameɛna ad raǧuɣ ad yili solidaire yid-i. Ce n'est pas possible. Un peu de considération déjà pour les gens, ad s-yini, on va fonder un projet en commun. Atan wawal ɣur-wen, Ṭariq. Nekki bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet tinat, ad teẓreḍ belli tella une fête juive. Amek i xeddmen, balak tessnem yis neɣ tessnem-tt. Mmi-tsen, mi ara yaweḍ à l'âge de 11 ans, iba ad ruḥen à la synagogue, netta xeddmen une fête, d netta ara yurganizin kullec de A jusqu'à Z. Tameɣra-agi, sincèrement, ur ẓriɣ ara amek i s-qqaren akkenni. Netta, c'est un jeune de 11 ans, d netta ara yurganizin kullec de A jusqu'à Z. Dagi kan ad teẓreḍ amek i ttṛebbin vraiment dderya-nsen, à l'âge de 11 ans, han fkan-as une responsabilité. Nekkni tura, actuel, lɣayeb, nehḍer-d seg nafina f les réseaux sociaux et tout, ur d-qqareɣ ara llan, qqareɣ-d toujours, zgureɣ toujours d iman-iw, d ayen i ẓriɣ nekkini ɣer wetma. Mi ara yefqeɛ mmi-s et tout, ad yettru, la seule chose i s-txeddem, ad s-tefk portable. Ad s-txemmel i dessin animé, ad s-tefk portable, voilà, l'essentiel, ǧǧi-yi tranquille. Amek i tebɣiḍ tura? Akkagi akk xeddmen, la plupart merra akkagi xeddmen, parce que même dagi, neɣ remarqué merra akk yeḥwaǧ-agi, amek i tebɣiḍ aqcic-nni ad iḥuss la responsabilité? Ayen yexdem, ad ikumaṣi ad yettru, ad ikumaṣi ad yettɛeggiḍ, ilaq ad as-tefkeḍ ayen. Non. Xẓer, par exemple, nutni amek i xeddmen. C'est une fête à l'âge de 11 ans, voilà, yesɛa la responsabilité d'organiser tout. Il y a plus de, voilà, synagogue, c'est comme une mosquée. Il y a plus de 200, 300 personnes. En plus, sɛan yiwet lḥaǧa, ilaq ad as-xedmen, ad yili waḥed trois neɣ quatre, amek ara d-tiniḍ, ils vont lui faire des pièges. Ils vont lui faire des pièges. Netta, il faut qu'il trouve vraiment les solutions. Il faut qu'il, amek ara d-tiniḍ, ad yaf, voilà, il faut qu'il trouve des solutions en plus seul. Parce que baba-s d yemma-s neɣ atmaten-is ad yin des invités comme eux, comme les autres. Netta ad yili s costume-ines, voilà. Tagini, vraiment, c'est un exemple. Voilà. Ara d-nefk, ad teẓreḍ amek i tura yiwen am wagini, comparé-t-id ar yiwen-nneɣ, Allah ɣaleb, d aqbayli, ur s-nettak ara même pas l'importance à l'âge de 11 ans. Voilà. Xem kan akkagi, xemmit-ten ɣer lmizan, ad teẓreḍ anwa yesɛun la responsabilité ar zdat. Ma il y a un conflit, par exemple, c'est clair qui, c'est qui qui va gérer le conflit-agi rapidement et efficacement, iban belli c'est le juif-agi. Ad d-uɣaleɣ ɣef tɣawsa sur le plan économique a Ṭariq, je voulais citer, c'est-à-dire, un truc vraiment qui est super intéressant. Twalam les marchés hebdomadaires. Leswaq-nni yettilin i tudrin, leswaq-nni yettilin i les chefs-lieux ar taggara. Ils sont dotés de quoi, en fait ? C'est-à-dire, ansa d-ttekkent lxeḍra-nni znuzen dinna, neɣ les ustensiles-nni znuzen dinna, est-ce que c'est des produits locaux, neɣ c'est des produits d'importation, neɣ d temnaḍin nniḍen i d-ttawin? C'est que dagi ad teẓreḍ belli l'activité économique tenqes. Zik leswaq-nneɣ hebdomadaires, les marchés hebdomadaires, ils sont dotés de nos produits. Ça veut dire zeddigit, en même temps c'est bio, en même temps lhan di la santé, lhan i kullec. Mais ass-agi, tellement nous avons abandonné le terrain, bien sûr, llan wid yesɛan aṭas n les terrains-agi d'agriculture, par exemple, eh ben, ils les ont abandonnés. Donc, après, kini, acimi tewweḍ lbaṭaṭa 20000, acimi tewweḍ ṭumaṭic 60000, parce que akal-nni t'occupiḍ keččini 2 hectares ur txeddmeḍ ara. C'est normal qu'ak-tt-id-izenz yiwen n Leɣwaṭ neɣ n Tlemsan neɣ n Ǧelfa. Donc, c'est normal, les frais de transport, les frais n wayen nniḍen, aṭas n lecɣal, ur tezmireḍ ad tezzenzeḍ keččini s lexṣara. Donc, ass-agi, cultivons, ay atmaten, la culture-agi de positivisme. Sincèrement, lukan ad d-nessaki des mécanismes-agi de solidarité. Ça veut dire, melmi nefṛeḥ, melmi neḥzen iban, c'est clair, les gens sont solidaires, tous melmi en cas de leḥzen. Mais ilaq ad d-nessaki imdanen qui ont les capacités déjà. Tamezwarut, les capacités-agi, acḥal des cursus consacrés, les cursus universitaires consacrés. Les jeunes, akk ara qqaren, c'est des étudiants, c'est des étudiantes, acḥal des intellectuels que nous avons quand même. Il faut pas nier diɣ ccɣel-agi. Tamezwarut, sur le plan social, juste il faut les considérer déjà. Ḥseb-iten kan, ḥseb-iten kan d imdanen. Il faut les considérer d imdanen, même si mxalafen fell-ak. Ama di la couleur, ama di les pensées, ama deg wayen nniḍen, ḥseb-it kan d amdan, netta. Est-ce que vous pouvez imaginer, par exemple, la tessiwleḍ i yiwen di Lalman, as-tiniḍ rwaḥ ad yi-tɛawneḍ i twizi, ad d-iruḥ di Lalman ad k-iɛawen i twizi? Les Allemands ur k-iqqar ara ur k-ttɛawaneɣ ara. Di tmurt n Leqbayel ad d-tafeḍ des jeunes ad k-ɛiwnen, yerna même pas ma tefkiḍ-asen talqimt irbeḥ, ma ur sen-tefkiḍ ara une. Donc, la solidarité am tagi, elle n'existe pas di tmura nniḍen. Akka. Donc, amek ara s-neṭṭef afus i la solidarité-agi bac ad nẓiẓ timetti ar zdat? Akka. Donc, ad k-fkeɣ yiwet kan, ad k-fkeɣ yiwet kan, Yeḥya, ad k-fkeɣ yiwet, Yeḥya, mi d-thedreḍ ɣef la solidarité, la solidarité tuɛer-aɣ mliḥ, mliḥ akk, ad nuɣal ama d taqsiṭ n teḥkiɣ akken zgelli n tcuftin-nni. Ass-agi-nni ẓriɣ belli, amek i s-qqaren, lfayda-inu attan ar ɣur-k, kečč teẓriḍ lfayda-k attan ar ɣur-i, mi ad tɛemdeḍ deg lfayda-k ur tt-tettawaḍeḍ ara, juste parce que ilaq ara yi-d-tefkeḍ lfayda-k, lfayda-w nekkini. Xaṭer ma tefkiḍ-iyi-d lfayda-w, ur teẓriḍ ara nekki ma ad ak-d-fkeɣ lfayda-k neɣ ur ak-tt-id-ttak ara. Ass-agi-nni, justement, deg i teqqim. Ɛmiruc ini-ak zgelli, ini-ak il faut de la confiance. Ça veut dire kul yiwen ad yelḥeq confiance i wayeḍ. Juste une petite chose, Ɛmiruc meskin, à chaque fois qad d-démarrer nessegzam-as lehdur ur d-yettfak ara. En même temps, daɣen ad nsali yiwen, après ilaq ad neḥbes live parce que azekka d axeddam, ilaq ad d-kkreɣ ɣef 5 n ṣṣbeḥ. Akkagi. Ɛmiruc, d acu ad d-tiniḍ? Ad nsali juste gma-tneɣ Adrar Idurar. Vas-y, hḍer-d, hḍer-d. Yeḥya, des fois, tkumaṣiḍ zgelli un changement de société et tout, nehḍer-d ɣef un changement de la génération, umbeɛd, amek i tebɣiḍ, par exemple, timecki ad iruḥ yiwen akkagi, umbeɛd ad as-tiniḍ ilaq ad txedmeḍ taferka-inek, ilaq ad txedmeḍ lmelk-inek, wid i ixedmen tura lmelk, uɣalen akk d imɣaren msakit, wid i ixeddmen akken i ixeddmen. Tura ur tezmireḍ ad as-tiniḍ i yiwen jeune, par exemple, de 18, de 19 ans, neɣ ad as-tiniḍ i teqcict 18, 19 ans, ruḥ ad tekseḍ, ruḥ ad txedmeḍ akay, ruḥ ad txedmeḍ. Ɛmiruc, yeɛni, ak semḥ-iyi, ttgezmeɣ, nekk i yeṣbeḥ i k-d-yeqqaren, ssegzamen-ak-d, mmi-s n gma, mmi-s n gma, c'est un avocat. Tfehmeḍ, c'est un avocat di tmurt. Tɛelmeḍ belli les week-ends-ines anda ten-yesɛedday, yettruḥ ar Wiciban, yettruḥ ar taddart, yettruḥ ar Leɣwabi, yettruḥ bac ad iferres, bac ad ileqqem, iruḥ bac ad yettekkes rrbiɛ. Nniɣ-as, d acu i txeddmeḍ dagi, ad truḥeḍ ad tɛiceḍ, ini-k zad ak-d-iniɣ ttruḥuɣ ar dagi ttxemmimeɣ i les affaires-inu. Tfehmeḍ-iyi-d? Ce qui veut dire, au fait, imɣaren zik, c'est vrai, nitni i ixeddmen tibḥirin akk, i ixeddmen lmelkat-nneɣ. Mais même tura, nniɣ-ak, c'est un exemple, c'est un avocat. C'est un avocat, les week-ends-ines, yettruḥ ar taddart. Semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, juste, semḥ-iyi kan, juste Ɛmiruc ad ifak. Ɛmiruc. C'est jeune. Ouais, yesɛa waḥed 34, 35. Nekkini ad ak-d-iniɣ, mi sɛiɣ les samedis, les samedis akkagi ur xdimeɣ ara, sɛiɣ ajardin, wala ata ṭumaṭic, ata ififi, ata, voilà, nekkini ḥmiɣ. Mais ur tezmireḍ ad teṭṭfeḍ kan lkuza-agi-inek, des milliers, des milliers n winat, les jeunes diɣen atik. Wagi d ayen i nẓer, wagi d ayen, voilà. Timecki ara s-tiniḍ wa yebɣa ad iqa ad nexdem, wa yenniɣ-t-id seg lina, en tous les cas. La génération-agi n tura tekfa tin akken ilaq, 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 parce que ẓran belli ilaq. Ilaq les solutions, waḥeq Rebbi ar ẓran akkit les solutions i yettyaqen. Voilà. Ma nezmer, par exemple, ad t-nɛiwen. Nekkini timecki ad hedreɣ, par exemple, ɣef le sport, yitu, yakin akkagi, d ayen i nxeddem, nesɛa l'association i dagi, atan nɛawen-iten bac ad xedmen ayen at le stade. Xedmen-as ayen at i winat amek i s-qqaren le tartan i le stade-nni. Safi, akkagi tura, justifié d ayen i d-nehder akken. Neqqar-d ilaq waya, ilaq waya, ilaq waya, nefka-yasen, nceggeɛ-asen, nɛawen-iten bac ad xedmen. Ça veut dire, ur nehder ara pour rien. Après, thedrem diɣen ɣef la solidarité. C'est vrai que c'est difficile, parce que tura, yiwen ad yili, par exemple, dagini, hḍer-as ɣef wayen i k-yeɛǧeb ad ak-d-isel. Mais mi ara s-tiniḍ, awi-d, ccɣel am akken, voilà, tewteḍ s lmus, awi-d 10 euros, 10 euros, ccɣel am akken aṭas, drus 10 euros, efk-as 10 euros bac ad tɛawneḍ une génération ara d-ikkren ɣer zdat. Ma nehder kan la Kabylie, la Kabylie, la Kabylie, la Kabylie, efk-d. Akken i d-yenna seg lina Yeḥya, nnan-as yiwen n Marikan, nekkni ulac acu i ɣ-d-tefka winna, i kečči d acu i s-tefkiḍ i l'État-agi? I kečči d acu i s-tefkiḍ? Timecki ara tdemandiḍ, par exemple, yaqa, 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 ya. I d ṣṣeḥ, ilaq wakk annect-agi-ni, mais efk-d, efk-d ad teẓreḍ les jeunes dihna ad bujin, ad teẓreḍ belli tiqcicin dihna ad bujint. Voilà, dagi i zemreɣ ad d-iniɣ. Zed ak-d-iniɣ juste, il faut faire confiance aux gens. Gar-aneɣ déjà, ama di tmurt, ama dagi, ama anda ma nella, il faut juste avoir confiance. D acu, nekkini, ce que j'ai comme suggestion, ça veut dire pour les gens qui ak-inin, awit-d. Xedmet-d un devis, xedmet-d un projet déjà. Ça veut dire, nous voulons réaliser, par exemple, une aire de jeu di taddart, par exemple. Akka, fket-aɣ-d le plan, fket-aɣ-d le plan, acu tebɣam ad txedmem. Ur s-qqareḍ ara yiwen ɛiwnet-aɣ-d kan akkagi, dɣa teqqimem kan akkagi, les projets-nni qqimen kan muets. Akka, ccɣel am yiwen d abugam i tt-, ad yehder. Donc, le projet-inek, ce n'est pas réalisable, donc ça ne te motive pas bac ad tefkeḍ iṣurdiyen. Ça veut dire, ass-agi, ilaq ad nemḥasab bwa gar-aneɣ. Amek ara nemḥasab? C'est que, proposer, ça veut dire acḥal des ingénieurs, par exemple, i yellan di tmurt, acḥal des architectes et tout. Xedmet-d lḥaǧa, un projet concret, deg wayeg de génération en génération, ad sfaydin imdanen, ass-nni win ara k-d-yinin ur ttekkiɣ ara, dinna tzemreḍ ad s-tiniḍ. D acu kan, nekk ad awen-d-iniɣ, mi d-nniɣ tout à l'heure par rapport ar wid yesɛan 2 hectares n tfellaḥt. Wid yesɛan 2 hectares, ça veut dire n wakal n tfellaḥt, c'est que des gens, c'est des gens qui ont hérité tafellaḥt-agi, l'activité-agi, l'agriculture-agi, de génération en génération. Je parle pas de, ça veut dire, sur tafellaḥt en tant que loisir. Mačči, ça veut dire, tin akken i txeṭṭer-ak-d ad truḥeḍ ad teẓẓuḍ tifelflin d ṭumaṭic, mačči ɣef wagi i d-heddreɣ. Ça veut dire, c'est l'économie conviviale qu'on devait même commercialiser. Ça veut dire même industrialiser. Ça veut dire, ad d-fkeɣ amedya akken i d-isiti izgel lkermus, par exemple, Ṭariq. Ur tettɣimi ara kan au niveau tekkes-d yemma abelyun n lkermus, nsekk-it deg uxxam, ça s'arrête là. Ilaq les universitaires-agi i iruḥen ar tesdawiyin, les biologistes, les médecins, les biochimistes, ar taggara, ilaq ad d-afen, neɣ les agronomes, ad d-afen d'autres moyens swayes ad neẓẓu lkermus-agi déjà s lketṛa, pour qu'il soit rentable déjà, même sur le plan économique, akka, ad yili rentable, ad awen-d-fkeɣ amedya. Ur tezmireḍ, keččini, ma txeddmeḍ tistan neɣ iyuzaḍ, neɣ ayen nniḍen, neɣ tizizwa ar taggara, l'apiculture neɣ ayen nniḍen. Ur ilaq ara ad txedmeḍ kan tizizwa bac ad tekkseḍ litra kan tamemt i yiman-ik. Ilaq ad txedmeḍ, ça veut dire bac ad teznuzeḍ, ça veut dire bac ad trebḥeḍ. Acimi imdanen ttixxaren i tfellaḥt? Parce que c'est pas, ad k-yini, c'est pas rentable. Acimi? Parce que d acu ara k-d-yefk uḍref ifelfel? Aḍref ifelfel, ma teḥyiḍ déjà tawacult-ik, xilla. Mais, ad sen-qqareɣ i yimdanen-agi yeɣran, trouver des moyens swayes Uli ad tesxedmeḍ afus-ik i uqabac, ad d-tafeḍ atraktur, ad d-tesnulfum swayes ad tqazem, 2 minutes ad teɣzeḍ akk 2 hectares-nni-inek, akka neɣ xaṭi? Mačči s les moyens traditionnels. Donc, ass-agi, le savoir-agi, ilaq ad t-nessexdem. Ma d agla des cursus théoriques kan ad ttɣiman i tesdawiyin, neɣ ad ttɣiman kan des conférences, amek ara nettneḥḥil tizizwa, amek ara nettneḥḥil tamemt, neɣ amek ara nettneḥḥil, neɣ amek ara neqqaz, ad ttɣiman kan c'est des cursus théoriques. Dotez-nous de ce savoir, ur ttɣullut ara s savoir-agi-nwen. Akkagi tura, par exemple, Ṭariq ixeddem live, ur iɣull ara, ça veut dire s tmussni yesɛa. Ɛmiruc kif kif, neɣ wiyaḍ kif kif. Eh ben, même, faites des lives même, concrètement, comment faire, par exemple, lḥaǧa. Amek ara tefsiḍ, ama d takerrust, ama d la mécanique, ama d ayen nniḍen, ama d l'électricité, ama, ça veut dire des petites formations, des petites formations, ça peut pousser les gens au travail. Ad yexdem umdan yerna ad iḥuss belli tettekkiḍ en tant que citoyen, akka, tettekki, tconsidériḍ déjà, et puis tvaloriziḍ aussi tamussni-ines. Nekkni ma d-iɛedda yiwen d afellaḥ, akin afellaḥ meskin. Socialement déjà terẓiḍ i yifadden. D afellaḥ terẓiḍ i yifadden, parce que teqqareḍ, tu me traites comme un mendiant, d afellaḥ meskin. Ur ẓriḍ ara belli afellaḥ-nni d netta i ɣ-iceččayen. Afellaḥ-nni d netta i ɣ-iceččayen, win ittṛebbin lmal. Lukan mačči d win ittṛebbin lmal, ur mazal ad teččeḍ aksum. Aksum-nni i tqelluḍ gauche droite di les steaks, di les restaurants, lukan mačči d afellaḥ-nni, wellah ma teqliḍ, akka. Donc, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ? La répartition équitable déjà de, ama les espaces, ama d les métiers ar taggara. Akka, nekkni, le savoir-faire-agi, il faut le transmettre. Voilà, atan wawal ɣur-k a Ṭariq. Ɛmiruc, Fayṭa, Yeḥya, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, ad k-d-iniɣ lḥaǧa kan très importante, c'est que dagi deg ṣṣbeḥ heddren-d f le jeu d'échecs. C'est un bon débat gar-asen, c'est ce que j'aime. C'est ce que j'aime justement, deg les commentaires, deg la Najib, deg la, wakken daɣen tura cfiɣ ara fell-asen, heddren f le jeu d'échecs, ça développe justement la mentalité n lɛibad. La deuxième des choses, c'est que, parce que bac ad naf des solutions à des problèmes, parce que qqaren toujours dans les constats, anida les barrages d'eau. Cfiɣ ara mi d-ihḍer akter ɣef barrage dagini deg ṣṣbeḥ, anida les barrages d'eau. Yiwet s yiwet bac ad xedmen barrage, ad sɛeddin iberdan di tudrin-nneɣ. Tagi, c'est la première des choses. Donc, ma yella tekker tmes, yella ubrid déjà i ikamyunen neɣ les pompiers ad ɛeddin ar din ad sensen. La deuxième des choses, c'est que barrage deg waman-nni, déjà, atni ad sɛan aman anda ara jebden, juste d les pompes, neɣ ad ččaren ikamyunen, les pompiers, wa ad ruḥen ad sensen times, neɣ à part tura mu tekkir ara tmes, justement, barrage-nni yettelḥaq-d aman i tebḥirin, yettelḥaq-d axxam i lɛibad bac ad swen, bac ad swen tibḥirin-nsen, ttjur-nsen, bac ad xedmen tafellaḥt, bac ad tezzegzew tudrin-nneɣ. Donc, ass-agi-nni, avant ad nruḥ ad nehder akk f wayen nniḍen, déjà ad nehder i les élus-nneɣ di les communes-nneɣ, anda ara sen-nini, llan beaucoup de projets, par exemple, i yellan di la société-nneɣ, mais je pense que le plus important tura, justement, c'est ce projet de barrage. Les barrages n waman, parce que aman, ça a à voir avec times, times tneqq l'économie. Donc, ma yexdem yiwen barrage, donc il a évité les incendies, ça veut dire times, il a développé l'économie, en même temps daɣen, ad tili daɣen cwiya la gestion akked lemɛawna gar lɛibad. Sya ad d-saliɣ yiwen umi qqaren adrar idurar deg ṣṣbeḥ, donc ur yezmir ara ad d-yali. Live-agi, ma tebɣam ad tefkem un dernier mot, parce que nekk ula d atan ɛeddaɣ i lweqt-nni réglementé, wen-d-nniɣ akkenni. Rapidement, un petit point, Tariq, un petit point, j'ajoute, pour être positif avec les gens. Eh ben, c'est quelqu'un, eh ben, nezmer ad d-necréer, par exemple, ça veut dire avec, bien sûr, l'accord des uns et des autres, on peut créer un système social de solidarité déjà, déjà prendre en charge, par exemple, les démunis de la société. Anwi d les démunis-agi de la société? Par exemple, les handicapés. Est-ce que nezmer ad nexdem un centre deg wayeg on peut prendre en charge les handicapés-agi? C'est taɣawsa, les handicapés-agi, diɣen des maisons de retraite déjà. Ça veut dire, réfléchissons à des maisons de retraite parce que beaucoup de vieux, ass-agi aṭas n lɛibad i d-yettafen ibabaten-nsen deg yexxamen n yemɣaren, yerna mebla lebɣi-nsen. Acimi ur t-id-nessekray ara? Ça veut dire, c'est un système qui sera officiellement, ça veut dire reconnu par toute la société. Ça veut dire, ur yettuɣal ara péjoratif ma d agla, par exemple, baba-k, il n'est pas content deg uxxam, neɣ setti-k, neɣ twalaḍ belli teɛyiḍ deg-s, neɣ ɛyan deg-wen, neɣ temseɛyam, neɣ ar taggara, ad ruḥen ar dinna s lebɣi-nsen, mačči s lebɣi-nneɣ. Akka. Ça veut dire, acimi di Fransa, par exemple, neɣ di tmura-agi nniḍen, il y a un système de solidarité autre que les solidarités-agi traditionnelles. Sɛan officiellement des institutions qui peuvent prendre les individus en charge. Ama les cas, par exemple, les trisomiques, acimi amek i sen-qqaren igerdan, Yeḥya, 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 leɛnaya-k, leɛnaya-k, Yeḥya, on aura d'autres, ad nexdem d'autres lives. Oui. Tura, nniɣ-ak-d le mot de la fin, le mot de la fin, par rapport au développement personnel et Je souhaite à tout le monde bonne soirée, vraiment. Ad aɣ-tessurfem ila wacu i d-necceḍ. Ad iniɣ tanemmirt i keččini, tanemmirt i Amirouche, tanemmirt akk i tout le monde, tanemmirt i les commentaires, tanemmirt akk, merci tout le monde d'être ici. Tanemmirt a Ṭariq diɣen i Tanemmirt-ik a Yeḥya. C'est avec un grand plaisir. Avec plaisir. Avec plaisir. Amirouche, yella kra i tebɣiḍ ad d-tiniḍ kečči? Tazwara, wigi d-yesmeḥsisen akkagi, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Le sport, atan, il y avait un débat, nekkini tebɛeɣ cwiya finat ɣef les jeux d'échecs et tout. Nekki d acu ara wen-d-iniɣ, en tant que coach sportif, xedmet le sport parce que ad ken-iɛawen. Wid i yesɛan arraw-nsen, n'hésitez surtout pas. Skecmet-ten ad xedmen le sport deg mayi d imecṭuḥen. Ma ulac, par exemple, les moyens et tout, n'hésitez surtout pas ad truḥem ɣer le stade yid-sen, lɛebet yid-sen, xedmet un footing yid-sen et tout. Wagi yella azger, ur ẓriɣ ara amek akkagi, zéro à la fin. Yexdem, apparemment yexdem un tournoi neɣ ur ẓriɣ ara. Nekk ad ak-d-iniɣ, il y a aucun problème. Wayen mi zemreɣ au titre individuel. Il est très actif. Il est très actif uqcic-agi, ma d, amek i s-qqaren, ddeqs n winat i yettegen, par exemple, le matériel, les ballons, neɣ les cerceaux, neɣ avec un grand, grand plaisir. Ini-as kan i Ṭariq ad k-d-yefk la page-inu, tkontaktiḍ-iyi-d. Ayen i yellan, il y a aucun problème. Ayen yeɛnan le sport, ma wigi d-isellen akkagi, avec un grand plaisir. Tebɣiḍ ad interveniḍ, Ṭariq? Oui. Amirouche, Amirouche, juste entre parenthèses, juste entre parenthèses, Amirouche est un coach sportif, yettɛawan mliḥ, mliḥ Leqbayel-nneɣ. D'ailleurs, yesɛa même une page, ad wen-tt-id-xedmeɣ, ad wen-tt-id-partagiɣ. Juste une petite chose, justement, c'est le but du live, amek ara nqerreb ar zdat. Ass-agi-nni aṭas les constats i d-nettak, par exemple, yesḥab tmurt, xedmet, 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 mais ur sen-d-nettak ara amek ara xedmen. Ass-agi-nni, ilaq ad tili ciṭuḥ lemɛawna n wid yellan dihin, wid yellan dagini, peut-être ahi dagi llan les idées, peut-être llan les moyens, dihin daɣen llant les idées, llant les moyens, ilaq amek ara nesdukkel snat-agi-nni. Par exemple, gma-tneɣ Amirouche i yellan justement deg le sport-agi-nni, nezmer ad nexdem, par exemple, des interpays. Anida, par exemple, dagi, nekkni ad d-nekrayi, je sais pas moi, un festival de le sport, je ne sais pas quoi, ad d-nawi ṣṣḥab n tmurt ar dagini. Et pourquoi pas? Donc, ce sont des choses qu'on peut mettre en place. Neɣ amek, Amirouche? Amek i s-qqaren, ayen yeɛnan surtout igerdan. Parce que teẓriḍ les jeunes ad ten-id-tawiḍ ɣer dagi, umbeɛd ad rewwin, umbeɛd ay as-ḥṣin. Tagi tesɛa une association, tesɛa lakul diɣen. Xaṭi, c'est sûr. Xaṭi. Txeddem, tesɣaray-iten les langues, txeddem-asen le sport et tout. Taqcict i ssneɣ, taqcict la région-inu, tehder-iyi-d ɣef wayagi-nni. Nekkini, ça me dérange pas de contacter, par exemple, des associations dagini, d'organiser, par exemple, un petit truc et tout, deg-s ad ffɣen, ad ẓren, il y a aucun problème. Nekkini, ça me dérange pas du tout. Au contraire. Après, ma tebɣiḍ a Ṭariq ad kemmleɣ cwiya deg winat-agi-nni, nniɣ-d, ce qui concerne le sport, f wayen i d-yenna winat Yeḥya, des fois, ssawalen-iyi deg winat les maisons de retraite, xeddmeɣ-asen le sport i winat les seniors. Parce que, voilà, dagi, on fait toujours attention ar winat les mots, les seniors d imɣaren, wid mi neqqar imɣaren, ḥṣut d akken amɣar, timecki yekcem ar winat la maison de retraite, il perd entre 5 à 6 ans di ddunit-is, di leɛmer-is. Au lieu ad iɛic, par exemple, dès que tawiḍ ad t-teskecmeḍ ar winat la maison de retraite, il perd déjà 6 ans parce que il perd les repères-ines, les habitudes-ines, l'entourage-ines, ça veut dire, deg mi ara t-teskecmeḍ akken meskin, voilà, atan yexṣer 6 snin, entre 5 à 7 ans di leɛmer-is. Safi nekkini, j'encourage plus de créer, amek i s-qqaren, les stades, amek i s-qqaren, les salles de sport et tout, que, voilà, pour une fois, contraire à Yahya, que de construire, par exemple, des maisons de retraite. Amirouche. Voilà. Amirouche. Amirouche. Qui dit sport, qui dit la santé. Akka. La santé, la santé diɣen. Alors, ce que je propose pour la santé, ça veut dire les centres de dépistage notamment, les infirmiers, les médecins, les gynécologues, ar taggara aṭas n lɛibad, par exemple, pour dépistage des maladies, par exemple, ama d le cancer de sein, ama d la prostate, ama d ayen nniḍen, ça veut dire, en fait, les campagnes-agi, il faut vraiment, ama d les campagnes de vaccination diɣen, ça veut dire pour vraiment pousser cette société. Bac ad nbeddel, akka. En fait, ayen yellan akk, voilà. Yeɛni kan, puisque nniɣ-awen-d, il va y avoir d'autres débats avec un énorme plaisir, il y a pas de problème, je sais que Yeḥya yesɛa beaucoup, beaucoup de choses, yesɛa aṭas n leḥwayeǧ i yebɣa ad d-yini, Ɛmiruc daɣen kif kif, mais daɣen ḥader ad nettu daɣen les invités, ṣṣbeḥ ketben-aɣ-d am wagi, ini-ak Muḥend Ameẓyan, ini-ak nezmer ad d-nini. Xaṭi, maɛlic. Ad ṣubbeɣ, maɛlic. Ad ṣubbeɣ ad d-yali wabɛaḍ. Xaṭi, mačči ass-agi, ass-agi neḥbes live parce que nɛawed nekk ass-agi d axeddam. Mais par contre, dans le prochain live, on va favoriser wid ara d-yalin parce que nekkni nesɛa les idées-nneɣ, llan widak nniḍen daɣen i yesɛan les idées-nsen. Donc ass-agi-nni, nekkni di live, par exemple, anida lɣaci qqareɣ-asen leɛnaya-nwen partagit, parce que quand même, c'est un live i d-iheddren f le développement-nneɣ di la société-nneɣ, normalement, mebla ma nenna-yasen leɛnaya-nwen partagit, normalement, ad partagin automatiquement. Donc, tura, zik-nni kan asmi xeddmeɣ les lives, jamais qqareɣ-asen partagit. Tura, je suis obligé ad s-iniɣ partagit parce que ayen i asmi txedmeɣ deg-s, qqaren-as c'est le libre arbitre. Ça veut dire, win i yebɣan ad yetbeɛ, yetbeɛ, win ur yebɣi ara, maɛlic. Mais quand même, aseggas n les conseils, newweḍ-d ar wass-agi 2022, anida nufa, ayen i d-nehḍer akken merra zeɛma, c'était pour rien, alors que la violence tekcem-d ar ɣur-neɣ, donc ur nezmir ara ad tt-nwexxer. Ass-agi-nni, je suis obligé à chaque fois ad qqareɣ i medden, leɛnaya-nwen partagit, leɛnaya-nwen partagit. Donc, le développement personnel, i wumi qqaren anida développement personnel, bac ad tdévelopper une société, ad tkumansi dagini. Imi ara iwali yiwen, par exemple, lfayda n la société atta dagi, ccɣel d nekk ara s-yinin partager lfayda-yagini. Normalement, weḥd-s ara s-yini, tiens, tagi d lḥaǧa lɛali, acu kan ad tt-partagiɣ. Tfehmem-iyi-d? Donc, ça commence déjà par là. Voilà. Donc, ad d-iniɣ merra, tanemmirt-nwen, illa winna deg sin yid-sen i d-ceyyɛen les invitations, deg ṣṣbeḥ kan ad ten-id-ssaliɣ, ur zmiren ad d-alin. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, tanemmirt-ik a Yeḥya, tanemmirt-ik a Ɛmiruc, tanemmirt, s'il vous plaît, lancez un appel d'aide, je suis votre région. Voilà. Donc, acu d-iniɣ wagi, azul fell-ak a gma, s'il vous plaît, il faut lancer un appel d'aide, je suis de votre région, Aẓar Ameqqran. Acu yebɣa ad d-yini wagi? Yebɣa ad d-yini, voilà, donc, di taddart-nneɣ Iɣban, anida tekker tmes mliḥ, mliḥ akk ya, atan tuli merra, tuli ma, tkumansi tettaṭṭaf-d de plus en plus. Donc, neḥwaǧ aṭas wid i d-yettezzihen deg uzlag-nneɣ, neɣ n At Uqbu, neɣ n Sidi Ɛic, neɣ n At Waɣlis, wid i ɣ-d-idewren merra, Icellaḍen, même ṣṣḥab n Tizi Uzzu i yellan deffir-inna. Ma tzemrem ad d-talim, ad d-truḥem, ad ɣ-tefkem lemɛawna, akken i nettelḥaq daɣen nekkni lemɛawna i wid daɣen i tudrin nniḍen i tusa. Donc, ça serait vraiment bien parce que atan times tewweḍ-d ar ixxamen anida lɛibad perdin ixxamen-nsen, perdin lemlukat-nsen, perdin akk l'avenir-nsen. Voilà, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, win i izemren ad iɛiwen, iruḥ ad iɛiwen. Pour les donneurs de sang, pour les donneurs de sang, diɣen. Wid, aṭas i ixuṣṣen idammen, d'ailleurs, les hôpitaux, aṭas n lɛibad, les patients qui m'appellent, les gens qui ont une bonne santé quand même, n'hésitez pas de donner le sang, c'est gratuit, c'est régénérable quand même. Yezmer ad irégénérer le système-inek déjà. Tzemreḍ chaque 6 mois, par exemple, tu peux vraiment. Nekkini, je suis un donneur, ça fait depuis l'âge de 18 ans, armi d ass-agi, je suis donneur du sang. Voilà. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Juste une dernière chose, gidna akka gma-tneɣ, parce que neḥwaǧ idammen, neḥwaǧ, deg zik-nni kan cfiɣ-d, même imawlan-iw daɣen qqaren-aɣ-d akka ilaq ad tleḥqem akk et tout. Ini-ak Muḥend Ameẓyan, ini-ak, mon père m'a parlé d'un projet américain des années 70 et 80 dans une agriculture circulaire dans le sud algérien. Au final, ce projet a été réalisé après 2000. Et le but, c'était, il a été réalisé. Aqbayli Aḥrur, tanemmirt-ik ay Aqbayli Aḥrur. Donc, tanemmirt merra i wid i ɣ-d-isellen. Donc, ay Aqbayli Aḥrur, aql-i nesɛedda le message anida nniɣ-asen i medden ad ruḥen ad ɛiwnen msakit widak-agi-nni i yerɣan akka-agi-nni, widak-agi wi tekker tmes. Ass-agi tewweḍ di taddart-ik, di taddart n wihin ad tt-nezzih, ass-agi ad d-taweḍ ar taddart-nneɣ. Donc, ilaq ad teḥbes di taddart-in bac ur tettaweḍ ara ar taddart-nneɣ. Donc, ilaq ad neddakklet merra, ad nruḥ ad nsenset times-agi-nni. Malheureusement, malheureusement, neqqar-d ilaq ad neddakklet, alors que win i yekter nesɛa yella. Donc, ma nenna-t-id d awal, ccɣel am akken déjà nɛawen. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-ik a Ɛmiruc, tanemmirt-ik a Yeḥya, tanemmirt-nwen merra wid i d-yettnezzihen. Donc, nenna-d i le prochain live ad t-nexdem peut-être courant la semaine prochaine, izmer lḥal ass n lḥedd ad nexdem daɣen le prochain live. Donc, deg le prochain live ad d-nsali lɛibad i izemren ad ɣ-d-yawi tamusni-nsen, akkenni ad nerfed ciṭuḥ la société-nneɣ, u ad nerfed lɛibad i yellan di tmurt s wayen imi nezmer. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ihi, et à la prochaine. Bqa ɛla xir. Ṣaḥitu.